Beudôh kak mah nyoe kareuna na eungkôt muloh ata geukeubah lam kulkas, jak tagun teuma sangkeueng. Tagun meusangkeueng kana boh-boh limeng geutanyoe di Aceh, taboh boh-boh limeng macam. Rupanya lé geutiek asam-asam, lé geuboh kuah-kuah u dalam, geucok tiek nyang panyang geu keunan untuk teumok kuah. Ya, inoe daerah nyoe peue ikheun? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Ata na bahasa laén-laén mi, oh. Na, na kamoe ideh blang meukheun, hinoe na ikheun umong, pat laén na laén lom ikheun. Memang beda peugah hari. Ha. Oh, saat nyoe kan watée jak preh lôn na aneuk miet saboh saat nyoe hana tuho lé teungku nyan. Watée geuék lam moto lôn geupreh lôn ideh meunasah kulah batée saat nyoe kan geuék lam moto geupeugah ngon lôn di Meulaboh pernah ideh lé gob teungku. Pakon roh lôn kheun boh piek lôn jak tanyong. Di Meulaboh daerah Nagan Raya meunyoe takheun boh piek itampa teuh. Boh piek, ideh boh piek ka biasa. Ideh boh piek nyoe biasa tanyoe lakée meu'ah. Nyata da jeuet. Boh piek. Man boh piek peue cit takheun ideh? Boh pok. Ha, neuk bahasa. Keunoe neuk. Nyoe hai, nyoe kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong meukheun gantong. Bahasa Aceh Utara na ikheun beb, na ikheun kéh ikheun. Di Banda Aceh balum ikheun. Di Meulaboh ipok ikheun. Na ureuëng Meulaboh lam kawan? Cit tayong nyoe talôn peugah. Nyoe. Makai lôn keu cukôp hék lôn seutèl bahasa watèe lôn jak saboh-saboh daerah. Hék lôn sabab salah. Ideh Meulaboh teungku keu kéh, kéh, nyan cantik ikheun. Maka lôn na peugah na sampai ikheun aneuk miet sidroe lôn, lôn duek sampéng ayah. "Ayah, ayah, itu nyoe keunan cantik, ayah, cantik." Ui, bukon até lôn, ilôn ka kupeuék boh-boh. Geukheun lé ayah nyoe, nyoe cantik lôn, geucok kakèh, pap ku geuidroe ku. Ilôn ka hék ku seutèl, kupike lôn cantik, ilôn tinggai ku aneuk miet kheun pih bèrèh droe ku. Sabab hantom ureueng kheun cantik lom. Rupanya kakèh. Aneuk bahasa. Maka lôn peugah bunoe aweuek, ya, bèk sampai enteuk salah lom ka. Ci deungoe. Peudeuh ureueng inong bunoe, ya, geucok aweuek geuteumok kuah. Watèe geuteumok kuah geucok geurasa. Kureueng sira beu. Kureueng boh limeng. Karena até susah, ci deungoe mi nyoe menyangkut ngon até susah. Geucok aweuek, ha, pluk lam geutiek geuculok. Geucok sira geuboh, geucok boh limeng, geutek-tek, geurah, geutiek ju keunan, geucok ija, geulap kompor-kompor, abéh geupeusaneut, nyoe, nyoe lam geutiek nyoe na rot-rot. Abéh geusampôh mandum, dudoe tinggai geuh, "Uma hana kurasa aweuek, hana kurasa lé kuboh sira." Geuneuk rasa teuh, meugeuseutak teuh aweuek. Aweuek. Yeh, bak jaroe teubalek tamat hana meuho. Geuseutat ka sikhan uroe, dudoe di aweuek limpap nyan. Ya Allah, kok gadoh? Teududoe tingat, bah kucok aweuek laén geubeuet jaroe, ya pum reuet alek ku geuyue pat. Nah, aci neukalon, éh na mata, éh na geutiek, andi kalon. Pakon? Até susah. Karena santriwan dan santriwati. Jadi, muphom santriwannya aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meusti hana ijak lé lagèe model-model kamoe nyoe. Boh nan alumni, maka sigoe-goe rapat alumni kheun. Awak-awak nyang hantom jak lé u dayah, rapat lé sigoe-goe alumni. Ha, jadi nyang inong santriwati, aneuk inong nyang mantong beuet. Meunyoe aneuk inong hana jak beuet lé, nyang ka model ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Laén peue takheun man. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet bak teumpat yang lain nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah, Imum Rawatib, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe, Pak Geuchik Gampông yang lain nyang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh perangkat desa, dan yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda lam gampông nyoe beserta para pemuda dan pemudinya, yang terhormat kepada seluruh panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Kapolsek, Pak Camat, Danramil, dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Droeneuh nyang jiôh that keunan na deuh sumi keunan, ya? Ah, meunyoe hana deuh inan, keudeh bak meunasah kulah batée neuduek. Ah, enteuk neuniak peugah teuh bak awak thon, ka peurayeuk thon, ini itu ilôn cang ilôn meusu. Ah, ilôn meusu mulai phon mulod jak dakwah, insya Allah malam mak meugang piôh. Pak dah meusu teuma. Maka lôn hana rayeuk lôn meusu nyan, teukeudi hana rayeuk su kon thon gob salah cit su lôn hai lôn meusu. Idroeneuh 18 kilo neuduek, neuyue peugah haba bak lôn beuraya su, meuka ngon telepon neupeugah haba. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe acara inti daripada persoalan nyang tapeugét malam nyoe adalah peristiwa taperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi peristiwa Isra Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan manusia. Menyangkut ngon iman teuh. Artinya meunoe, soe nyang han patéh. Sebab iman saboh keyakinan, iman saboh kepercayaan. Bila geutanyoe han tapatéh, han yakin kepada Isra dan Mi'raj, kafé tanyoe. Kafé. Pakon? Karena Isra dan Mi'raj nyoe na lam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Na lam Quran, ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Ureuëng nyang han patéh Quran, hana patéh Allah. Ureuëng nyang hana patéh Allah, kafé. Al-Quran nyan hana musti beuhan tapatéh ban saboh Quran barô ureuëng keu kafé. Artinya meunoe, ban tapeugah ilôn han kupatéh Quran, meusaboh han kupatéh lam Quran, barô ureuëng keu kafé. Hana musti meunan kafé. Saboh ayat han tapatéh lam Quran, sikhan ayat jeuet han tapatéh, kafé. Kafé deh. Maka ci neukalon, Indonesia pernah guncang, Indonesia pernah meugok-gok uroe nyan kon gempa. Tapi heboh Indonesia karena ada seseorang yang melecehkan Al-Quran. Sidroe ureuëng peuleceh Al-Quran. Kon ban saboh Quran pi peugah hana beutôi. Saboh ayat hana beutôi peugah lam Al-Quran, melecehkan surat Al-Maidah. Maka ubena Indonesia meugok-gok, terjadilah demo besar-besaran di Jakarta. Siapa yang melecehkan itu? Ahok. Si Ahok. Sampai ubena ureuëng meugok-gok mandum tuntut geutanyoe di Aceh meutaturi tan si Ahok. Tapi teumeunak dia. Teumeunak ma geuh si Ahok paléh ini tuan bajeueng ka tek-tek keudeh. Itanyoe bék an u Jakarta, meu'èh Kuta Blang hantom tajak. Tapi beungéh teuh. Beungéh gara-gara melecehkan, si Ahok tamong lam penjara. Hai patéh, maka saboh ayat han tapatéh, beungéh teuh kafé. Meusi lôn kuan, lôn tuan keumeuk tanyong malam nyoe. Hinoe nyang na di gampông Cot Trieng nyoe, na pendukung si Ahok hana? Hana. Lôn tuan sanggob lôn buktikan, nyoe fakta. Sanggob lôn tuan buktikan malam nyoe na ureuëng nyang dukung si Ahok inoe Cot Trieng. Hana payah lôn tunyok, nyoe cukôp ramé ureuëng uroe nyoe nyang dukung si Ahok. Hana patéh, lôn kalon, lôn kheun ayat saboh teungku, ci neukalon, nyoe lôn buktikan. Ini fakta. Anggota Koramil ramé neuba, Pak. Neupeusapat neudrop mandum nyoe peureuté anggota si Ahok. Neu-eu lôn peugah inoe nyoe. Saboh ayat lôn tuan kheun. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Ayat nyoe walaupun kon wajéb, tapi sebuah perintah. Ayat nyoe kalimat amar. Fankihu, kheun Allah. Menikah olehmu, bak soe geuyue, bak kamoe agam. Bak geutanyoe agam geuyue meunikah lé Allah. Ma taba lakum, peue ata nyang geutanyoe galak, nyang geutanyoe hawa. Minan nisa, daripada perempuan. Geutanyoe umumnya agam galak keu inong, inong galak keu agam. Geuyue meukawen lé Allah ngon ureuëng inong, han geubi meukawen sabe-sabe agam, bék lagée baroesa keujadian. Nyang kaum LGBT, nyang agam ngon agam. Maka cocok ibu nan LGBT, L leumo. G guda sang. B bui. T angkeu ngon tukoe U baru glah. Allah Taala geuyue bak kamoe agam geuyue meukawen ngon droeneuh ureuëng inong geuyue meukawen. Masna, dua. Dua boh geuyue meukawen. Saboh umum ureuëng ék. Meunyoe saboh nyan na kira. Nyoe nyang dua boh nyan. Dua boh geuyue meukawen. Masna. Wa sulasa, lhée. Dua lhée. Wa ruba, peuet. Dua lhée peuet. Bahasa Cina, ji samsu. Peuet boh geuyue meukawen lé Allah. Meunyoe mampu, na péng, sehat badan, Meukawen dua lhèe, meusti dua hanseb tamah lhèe, hanseb lhèe, peuet boh jeuet meukawen. Nyan ka lhèe. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, meusti kamoe agam, kamoe lakoe neumeukawen dua na beungèh. Neuteumeung siat hok. Nyan nyoe talôn peugah. Sama dengan kan nyoe ayat Quran lôn tuan kheun, nyoe kon pura-pura ku. Nyang jeulaih ayat Quran, entah tadi nyang na beungèh, beungèh geuseuôt, an beungèh keu ayat nyan. Neupeusapat pat lam kantô Koramil keudeh neupeusapat mandum. Ha, kaphé teuh, hana mayang-mayang nyan. Hana ridha teuh keu huköm Tuhan, han tatueng huköm Tuhan nyan, kaphé teuh. Siat hok saboh ayat, idroeneuh pih saboh ayat beungèh cit. Nyan meunyoe tatanyong bak ureueng inong kiban ayat nyan, na nyang geuseuôt ka pinah keudeh ayat nyan saboh lam Quran. Ya, jadi mudah that rupanya. Inoe dum ureueng beungèh keu ayat Quran, tapi hana gok-gok, meugok-gok cok trieng biasa mantong. Tapi siat hok saboh ayat beungèh meugok-gok saboh Indonesia. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe lagèe nyan. Keu ureueng lheueh agama beungèh teuh, padahai nyang lheueh agama nyang jeulaih geupeugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Sembahyang itu tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamad din." Meunyoe ureueng nyan item sembahyang, nyan ureueng peudong agama. "Faman tarakaha faqad hadamad din." Ureueng nyang tinggai sembahyang nyan ureueng reuloh aga. Itanyoe keu siat hok saboh ayat beungèh. Itanyoe meutaloe tinggai sembahyang, cit talheueh agama, kon talecehkan, talheueh. Ramé-ramé lheueh agama, tapi hana soe beungèh. Watèe mugreb iba ngon aneuk muda, ateueh honda keudroe duek-duek keudroe. Lalè ngon HP, ngon Facebook, lalè ngon macam WA, uroe nyoe sibuk nyan. Watèe mugreb lalè bak wifi ureueng, na beungèh padahai cit tok awaknyan tukang lheueh agama. Lang blang teungoh pok padi teungoh mugreb. Lang blang ngon moto keumukoh, hu, baplueng-baplueng, kon awak lheueh agama. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mari kita introspeksi diri, takalon droe ilèe bèk kalon gob. Tapeugah gob tukang lheueh agama, itanyoe kon lé talheueh teungoh tabluh-bluh agama. Maka hadirin yang berbahagia, menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, peristiwa menyangkut dengan keimanan. Maka na ureueng watèe lheueh deungoe Isra Mi'raj, na ureueng kaphé teungku tamong Islam, watèe deungoe Isra Mi'raj, lheueh geuceurita lé Nabi. Na ureueng Islam ka geudeungoe ceurita nyan sang-sang ka kon bak ulèe, dudoe geutamong kaphé keulai. Nyang balek-balek nyoe, nyang kaphé tamong Islam, nyang Islam geudeungoe ceurita nyan na nyang tamong kaphé keulai. Malah na ureueng nyang meuiman barokon, bacut-bacut iman, golom gèt yakin, lheueh geudeungoe Isra Mi'raj meutamah gèt yakin. Dan na ureueng kaphé teungku, bai deungoe ceurita Isra Mi'raj, barokon cit ka kaphé, meutamah gèt kaphé lom. Mana ureueng teungku ka cit ka kaphé pun meutamah gèt kaphé, meutamah simban kaphé. Nyoe Allah Taala meunan geupeugèt. Lam donya nyoe Allah Taala meunan geupeugèt. Geuneuk peukaphé lé Allah ureueng nyang ka kaphé. Geupeuiman ureueng nyang ka meuiman. Geuseuôt lé ureueng nyang seuôt. Peue ata teungku nyang geupeugah? Ureueng meuiman peue ata geupeuiman lé Tuhan? Nyang ka kaphé peue ata geupeukaphé cit ka kaphé? Ci neudeungoe. Aci teungku lop lam Quran, ci teungku kalon mulai phon dari sampai habéh Quran. Ku cit ayat sabe-sabe geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," kaya. "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureueng-ureueng meuiman. Nyang geuhôi lé Allah ureueng meuiman. Padahai meunyoe ka meuiman keupeue geuhôi lom lé Allah? Bak ureueng meuiman nyan geupeuingat lé Allah, "Kutiba alaikumus shiyam," geupeuwajéb puasa meunyoe ka meuiman. "Aqimis shalah," geuyue seumayang bak ureueng meuiman. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka bak ureueng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah," meunyoe ka meuiman ka tamong lam Islam beuseumpurna. Jadi sabe-sabe geupeuingat ureueng meuiman lé Allah. Nyang peureulèe peuingat seubeunarnya meunyoe taseumiké lé tanyoe, cit kaphé, kaphé nyang hana teuingat, ureueng meuiman peue tapeuingat lom. Tapi kon ngak meutamah kong iman. Maka tadakwah malam nyoe lagèe nyan ku. Nyang taneuk peugah Isra Mi'raj nyoe keu geutanyoe nyang ka seumayang, keupeue ngak meutamah brat yakin, meutamah jeumot seumayang. Nyang model hana seumayang cit peumaté ma hai seumayang. Ya, nyang model hana seumayang, watèe keunong tsunami Banda Aceh, kadang-kadang watèe tsunami simbat. Na nyang pernah ureueng nyan ilèe ibeuet lé ie, cu, ibeuet lé gulong-gulong lam ie leuhop, ateueh tiang Telkomsel isangkot. Sehingga tatanyong bak gobnyan, watèe tsunami, na keunong tsunami, cit lôn phon ku. Bak ulée ié keudeh ateueh tiang Telkomsel sangkot. Teuma pakon hana neuseumayang sampoe ka uroe nyoe, geujaweueb trauma lôn nunggu. Pakon trauma, trauma Teungku lôn kalon ié meugulong-gulong sampoe uroe nyoe Teungku, asai lôn jak bak kulah, watée lôn eu ié kulah trauma teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ié kulah trauma geuh, watée geu-eu kupi mik hana trauma geuh ma geuh. Watée keunong espresso bak keudè, kupi nyang teuglang lam mata hana trauma. Lam paih tacok kupi u luwa tapeuduek ulée geuh nyan lam meusén espresso taculok. Maka ci neukalon Allah Taala geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Meunoe cara kalon, ci neu cara kalon. Allah Taala lam donya nyoe geupeugét makhluk, na makhluk nyang raya that-that. Na makhluk nyang ubit that-that. Nyang raya peue ata? Gajah. Geuseuôt lé ureuëng nyang na di Cot Trieng, pane raya gajah Teungku, leubeh raya dinosaurus. Dinosaurus nyan barô takalon karton, nyang asli keuh hantom ta-eu. Nyan barô sebagai gambaran, ya kan? Pajan ta-eu dinosaurus itu, ka hana ta-eu binatang dinosaurus itu nyang na sering ta-eu inoe di Cot Trieng cit di na Mariana. Tapeugah gajah ju ilée nyang paleng rayeuk. Alheuh nyan geupeugét makhluk nyang paleng halôh lé Allah, leubeng. Nan tu'oh leubeng. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ikheun keumeun? Keumeun. Jadi keumeun nyan ubit. Malah na nyang leubeh halôh daripada keumeun. Virus ikheun. Nyan virus halôh lom. Virus nyoe cit tidak bisa terdeteksi oleh mata. Artinya, meunyoe ta-eu ngon mata, hana jih. Payah kalon ngon alat mikroskop. Nan tu'oh mikroskop? Alat kedoktoran. Nyang pakai kaca ieu halôh nyan. Kon nyang model nyang kut-kut anoe nyan, nyan sekrup. Droeneuh asai mikroskop, ha, sekrup nangke kon. Ci neukalon keumeun leubeng bahasa Aceh, halôh that-that leubeng. Maka dua droe ureuëng kalon. Watée ikalon lé ureuëng kafé, peue ikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan na geupeugét gajah, cukup le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya, tayue peuteungoh lam lueng, tayue tarek bak gajah moto rot lam lueng, itarek lé gajah, ata raya-raya nyang han ék teutarek, tanyoe itarek lé gajah. Maka gajah le manfaat. Tapi leubeng geupeugét lé Allah, peue ata neuk tarek? Bék ai neuk tarek moto jih, mitangen aneuk miet rot, ha, aneuk manok rot lam lueng, hai tarek jih. Mai Tuhan ka hana buet geuh. Leubeng-leubeng jak peugét, peue ata peugét leubeng mai Tuhan. Ha, kheun kafé, meutamah kafé jih. Pakon Allah Taala peue nyang ka geupeugét hana nyang sia-sia, abée nyang na yup tapak gaki geutanyoe na manfaat geupeugét lé Allah. Semua bermakna. Jadi Allah Taala dalam peugét nyoe Teungku hana istilah peugét keu pura-pura. Alah, meunyoe basa tanyoe, hom, tapeugét ka lheueh. Hana, bak Allah hana meunan. Mandum na manfaat. Ci neuduek neuseumayang teuk, broh lam glé, cabeueng kayée nyang patah, ôn kayée nyang rhot, naleueng nyang maté geupeugét lé Allah. Mandum na manfaat. Tapi peue ata manfaat Teungku? Nyang keuh hana tabeh tateumeung muphom tanyoe, hana teumeung eu. Ci neu-eu meunoe cara kalon. Ureuëng meuiman Teungku meunoe geukalon. Allah Taala geupeugét gajah. Nyan hana susah bak peugét nyoe basa nyoe. Pakon? Karena gajah nyoe raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Artinya meunoe, peue nyang na bak gajah raya. Aneuk mata gajah, sineuk-neuk ubé sente dua batri. Geupeugét babah gajah, ubé tima raya. Geupeugét ôn punyueng gajah, ubé tika duek raya. Geupeugét até ubé yong ma. Geupeugét jantong ubé dispenser. Geupeugét lambung ubé laptop, meusti meunan tapeugah. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuk, rahim kantong peranakan ubé kulkas lhée pintoe. Geupeugét pha gajah ubé bak u raya. Jadi ata raya-raya nyan mudah cara peugét, meunyoe basa geutanyoe ilée cit ta-eu ilée tapeugah meunan, mudah. Artinya raya keu mudah bak peugét. Nyang jeuet keu masalah bak geutanyoe ureuëng meuiman leubeng geupeugét Tuhan. Peue ata nyang na bak geutanyoe na bak leubeng. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na idông, leubeh na idông. Tanyoe na punyueng, leubeh na punyueng. Tanyoe na até, leubeh na até. Tanyoe na jantông, leubeh na jantông. Tanyoe na ginjal, leubeh na ginjal. Tanyoe na limpa, leubeh na limpa. Tanyoe na punggong, leubeh pih na punggong. Itanyoe tameuaneuk, kadang leubeh le aneuk leubeh ngon aneuk tanyoe. Malah nyang leubeh aneh, na tanyoe hinoe di Cot Trieng, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, kan lheueh keu leubeh nggu. Nyan lakée meu'ah ilée. Untông hana ikheun lé leubeh, peue tateuka peurumoh dua teuh. Aci neuduek neuseumiké siat. Pakiban geupeugah lé Allah, meusti geupeugah lé Allah ubé-ubé nan. Itanyoe meutaeu hanjeuet, tapi leubeh nyoe imeuaneuk, ipajoh, dumpeue, ijak-jak. Pat geupeuduek jantông Tuhan, kiban geupeugah ginjal, sedangkan cukôp haloh jih. Nyan kan. Andai kata tayue peugah bak manusia nyang pakai remote, pat ipeuduek baterai, pat hana meubaterai, hana pat peuduek bina raya. Maka geutanyoe yakin, masya Allah, Allah itu kuasa, Allah itu mampu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu mampu dalam sesuatu. Maka meutamah iman geutanyoe, ya, meutamah iman ureuëng nyang ka Peue nyang ka meuinong ka. Geudeungoe dakwah geupeulon HP. Leleng ngon Facebook. Nyang ka meuinong itu, keupeue meuinong? Meuiman hai. Ka bukai lé. Meunyoe meunan cit kalon nyan. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Allah Taala, karena nyoe hana mungkin. Manusia watée nyan hai seumiké teungku hana mungkin. Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Dalam satu malam, lam simalam kejadian. Lam simalam kejadian. Padahai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa ke Palestina. Nan teupat lé Palestina? Nyan nyang ka hék dipeugah nampak. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel ureuëng nyang keunan. Meunyoe dari hinoe lewat lancok wék wie keunan. Oh, pajan tajak tengok Palestina. Dari Masjidil Haram menuju ke Palestina biasa, karena watée nyan meunoe, watée nyan masa kejadian Isra Mi'raj nyan. Sebelum-sebelum nyan nunggu, galom na bah lah di watée nyan, galom na kapai, alat transportasinya belum ada kapal. Pasti ata na kapai, Nabi mungkin Isra dan Mi'raj ngon kapai, mungkin ipatéh lah lé ureuëng. Tapi kapai galom na, moto galom na, Honda galom na, icangen galom na. Alat transportasi bak watée nyan, artinya ureuëng jak-jak nyan ngon unta, ngon unta jak. Ngon unta ureuëng jak-jak biasa, dari Masjidil Haram iho Palestina geujak, nyan 3 buleuen barô trok. 3 buleuen. Na tom neudeungoe cerita Nabi jameun geuhijrah, geubeurangkat dari kota Mekah menuju hijrah Nabi nyan ka na sampai kheun bak seulaweuet jameun, teuma lôn hai lôn meusu, dak meudeh lôn kheun cit meudoa krek. Hai lôn meusu, han lagak peue takheun. Watée hijrah Nabi u Madinah, hana that jiôh keunan ikheun bak lagu, hana that jiôh 12 hari, 12 uroe. Dari Mekah menuju ke Madinah 12, ngon unta, ngon unta. Meunyoe jinoe kan, jinoe 8 jeuem ka trok. Ngon peue? Ngon moto, ngon moto. Nyan dari Mekah u Madinah 8 jeuem beurangkat. Ikamoe malam beurangkat deh, lheueh seumayang Isya beurangkat. Dari Mekah, peuplueng u Madinah angku, siat ka trok, suboh ka trok deh. Iplueng meunyoe bahasa jih 8 jeuem lôn tuan rasa meunoe teungku, meunyoe lôn bayang lé lôn, 8 jeuem nyan dari Banda Aceh ho gampông lôn Tualang Cut. Nyang keuéh nan jak u. Teuma meunoe deh ngku, jalan gét that. Beda ngon jalan bak tanyoe, tanyoe han jeuet tapeuplueng moto ngku. Tanyoe moto meusti tabloe nyang teuga that iplueng, han jeuet tapeuplueng, saban cit. Ban tapeuplueng, tekongan ikeue. Ka payah tarem, tateugon 120, hiek ka tutu ikeue. Takarat tapeuplueng, tatakat bak tutu nyang tum, bum, ikeue deh lang-lang bak bubong tepat. Itanyoe siap teupet mata, meusti lagée tanyoe neuku ka lang lueng. Teupet mata teungeut, blum, si keunan lam seulawah angku, siap teupet mata, sigoe klée, plum, lam lueng ku, ban jaga, lam kubu. Di Arab kon meunan. Di Arab jalan ku, jalan di Arab. Nyang keu lagée lapangan nyoe ju. Ha, lagée lapangan nyoe jalan. Iplueng ju moto keudroe, meusiploh boh ju. Alèh nyan Teungku dikeudi teungeut supir hana yo teureuet lam lueng. Hana yo, teupakon, hana lueng pane rhot man. Takeu ipuplueng keunan, ateueh glé keunan, ka keu teubukét nyam keunan meunyoe na ié. Nyam ban di Arab. Jadi 8 jeuem Teungku. Iteugon ju, iteugon gah, kuam iteugon gah, meunyoe beusa tanyoe inoe, ngon tumet iteugon gah. Teungoh ipuplueng moto Teungku, lôn tuan kalon, na awak sidroe supir raya panyang, uku that raya ureueng. Isok bajèe-bajèe jubah, teungoh iteugon gah nyan Teungku, ibeudoh dong Teungku, icok rukok ibateuh deh. Idong meunan Teungku, aki keudeh bak gah siblah, icok rukok. Watèe kamoe tanyong, "Dari pane?" "Dari Syria," ipeugah. Awak Syria. Lôn tanyong kiban keuadaan Syria, "Oh, panas," ipeugah. Ipiep rukok keudroe, beurangkat. Nyang awak. Kalon teuk lôn kalon nyan, malah na ngon lôn tuan nyang beuet di Lhok Nibong watèe nyan, geubeudôh geuh nyan geujak kheun bak supir nyan, "Neutulông takat beuteuga," meunyoe basa geutanyoe, "neuteugon gah ju lom." Ikheun lé awak Syria nyan, "Han jeuet teuga that Teungku, teuma kareuna nyang ilikot nyan kon nyan jamaah haji Teungku, kon kaméng," ipeugah. Meunyoe kaméng jeuet teupuplueng beuteuga. Oi, Teungku nyan meubuet teuduek geuh lé nyan geujak teueng. Ah, nyan ban Teungku. Jadi 8 jeuem peurjalanan, 8 jeuem dan ka trok. Taék kapai dari Banda Aceh, ék ho u Arab, 8 jeuem, 8 jeuem dari Banda Aceh. Ék kapai keudeh, kamoe meujak, lôn tuan jak haji uroe jih, lôn jak umrah, 8 jeuem. Alèh nyan watèe lôn tuan jak umrah uroe nyan kareuna na transit Malaysia siat. Watèe woe langsong dari deh, tumbôh ho Banda Aceh. 8 jeuem ék kapai. Nyan uroe nyoe sang-sang ngon akai ka hana ipatéh lé Teungku. Nabi jameun dari Mekah u Madinah 12 uroe peurjalanan. Ata jameun. Nyan, maka ureueng awai Teungku han geupatéh. Han ipatéh lé ureueng-ureueng kafé watèe nyan cerita Isra Mi'raj dalam satu malam. Jadi meunyoe takheun meunoe Teungku sang-sang meunoe. Meunyoe ureueng awai han geupatéh cerita nyan mantong istilah nyoe wajar. Pakon wajar? Memang hana teubayang lom ureueng lagèe nyoe kendaraan keucepatan. Sehingga han ipatéh lé ureueng kareuna ieu unta jameun meulèk jak. Boh meunoe cuntoh, lagèe di Cot Trieng nyoe jameun na ureueng tuha jameun Cot Trieng geukheun meunoe. Ureueng tuha awai nyang i Cot Trieng nyoe. Ilôn gampông lôn inoe Teungku, lahé Tualang Cut. Ureueng tuha awai nyang na di Cot Trieng nyoe, ureueng tuha nyan, awai, yoh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn watèe nyan na teuingat neuh. Peue ata geukheun lé ureueng tuha jameun, hai. Akan troh saboh watèe singoh. Nyoe jameun geukheun, jameun that ka. Bahasa nyoe, cit deungoe, nyoe ata lôn peugah nyoe. Geukheun akan troh saboh watèe singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom neudeungoe haba nyan? Bèk kah teuôt kah nyan, ikah baroesa SMP, pajan ka deungoe haba nyan. Ma kah kudeungoe, bèk ka teuôt kah. Keu nyang teuôt aneuk SMP, nah, peue jih deungoe. Peungeut-peungeut gob. Geukheun lé ureueng tuha jameun akan troh saboh watèe apui lam taloe, ié lam beusoe. Ureueng awai geupatéh haba nyan. Geupatéh. Han. Meugeutanyoe uroe jih sang-sang meunyoe tanyoe uroe jih ayah-ayah nyoe geukheun. Hana mungken apui lam taloe. Kiban itamong apui lam taloe meututong teuk taloe. Pakiban itamong ié lam beusoe. Itanyoe watèe nyan teubayang beusoe cit beusoe ren geurita apui nyang na taeu. Beusoe do. Kiban itamong ié lam beusoe. Tapi hari ini terbukti apa yang dikatakan zaman, peue ata nyang geupeugah awai, hari ini baru terbukti bahwa lam taloe na apui. Na nyang hana patéh lam kawan? Nyang hana patéh apui lam taloe keunoe jak lam leupumat listrik sigoe. Neu-eu keuriteng ôk neuhan. Aci koh taloe nyan uroe nyoe pakon hu nyan kareuna na apui dalam. Pakon hana tutong taloe? Ha, neu. Ka troh masa. Alèh nyan ié lam beusoe uroe nyoe hana patéh ipat jak bak kulah. Neu-eu beusoe Teungku bulat, tapi ban tabuka na ié dalam. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj, meunyoe jameun ureueng sang na ureueng han geupatéh watèe nyan sang-sang, meunyoe gohlom lagèe nyoe keujadian Teungku, nyoe sang-sang wajar han geupatéh. Ya. Tapi ci neu-eu Allah Taala geupeugöt. Ya. Maka ureueng teubayang watèe geuceurita lé Nabi simalam beurangkat. Oh, ka kon nyan, ka kon. Pane kiban ijak Muhammad simalam keujadian. Dari Masjidil Haram iho u Palestina. Alèh nyan ka trok iwoe, hana mungken. Maka watèe nyan na ureueng nyang ka Islam sampai kafé keulai. Hadirin yang berbahagia, cit taeu ceurita Isra dan Mi'raj. Meusi taceurita teuntang ayat nyoe mantong Teungku, lôn tuan rasa kan meusikhan malam pih na peue tapeugah habéh-habéh meunyoe bak ayat nyan mantong. Ci neueu meunoe ayat jih. Nyoe bék tapeugah habéh that, biu ala kadar mantong. Ayat nyoe nyang peurtama Allah geumulai subhana, maha suci Allah. Jadi Allah Taala le keujadian-keujadian lam Al-Quran nyang ta'ajub, keujadian nyang luar biasa, tapi Allah niet that nyang geumulai ayat deungon subhana. Pakon geumulai subhana? Maha suci Allah. Artinya, Allah mempertaruhkan kesuciannya demi menceritakan cerita nyoe. Karena cerita nyoe payah bak ipatéh lé ureuëng, maka Allah geupertaruhkan nama baiknya. Meunyoe ngon istilah geutanyoe meunoe ngat muphom i. Kana ureuëng peugah, "Meunyoe han kapatéh lagée lôn peugah ka balek nan lôn." Ha, kana ureuëng keu meunan. Nyan bak balek nan, kusang ibalek laén barangkapeue gét ibalek honda-honda, ibalek moto-moto, teutapi bak ibalek nan nunggu. Ibalek nan tanyoe nyan brat nunggu. Nan tanyoe, tanyoe nan cit ka gét, Muhammad Ja'far, Nasruddin, meuibalek teuh iboh nan meusti nyang kon-kon iboh nan nyoe. Lempap iboh nan. Ho lempap. Sakét até teuh kan? Beungéh teuh. Makanya keu bék ibalek-balek nan laén barangkapeue jeuet, nan lôn bék ka balek-balek. Geusie manok lé ma ku jameun geupeutreun geupeurila tanoh. Keu meunan takheun. Maka Allah Taala juga geumulai kalimat nyan, subhana, maha suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi bahasa ureuëng beuet. Ya, bék tantang meunoe teuk teungku dakwah hanjeuet geubeuet, hanjeuet kitab, punggong. Keu barangkapeue hanjeuet. Nyoe trok bak keunan ayat, teungku lawét nyoe pane na atai gak phai-phai sagai hanjeuet geuayat, hanjeuet geukitab. Bak peugah keu gob mantong, gob hana malem keu. Bukan. Payah tambong sigoe keu. Embong di ateueh embong seudeukah. Nya, na di nyan. At-takabburu 'alal mutakabbirin sadaqatun, geupeugah Nabi. Teukabo di ateueh ureuëng teukabo, seudeukah. Rupanya meunyoe na meureumpok ureuëng teukabo, beuteukabo geutanyoe lom, nyan nyang jeuet keu seudeukah. Nyoe, tapi bumpat-pat teukabo, bék salah. Ha. Ka lé, ci neueu lé. Maha suci Allah asra, kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi, arti mutaadi memperjalankan. Memperjalankan hambanya, artinya Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, kon jak keudroe. Peue cit? Geuba lé Allah. Ya, meunyoe taeu ayat nyoe, meunyoe ureuëng muphom ayat teungku, cit hana meugabuek tapi. Jadi beda jak keudroe ngon iba lé gob. Pat beda? Ci neukalon beuh jak keudroe. Lôn tuan lôn beurangkat dari Tualang Cut siteungoh lhée. Siteungoh lhée Tualang Cut, tanyoe mugreb lôn tuan na u Jangka keunan. Lôn piôh bak ngon siat bak dayah Teungku Asnawi nyang ceuramah-ceuramah, inan lôn tuan istirahat siat tanyoe, ka mugreb, seumayang mugreb, baru lôn beurangkat keunoe. Meusti tapeugah lé poh 3, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7. Saat nyoe poh 8 ka trok lôn tuan keunoe, poh 8, 5 jeuem, 5 jeuem. Dari Tualang Cut keunoe 5 jeuem. Ka. Ilôn 5 jeuem lôn tuan jak. Meusi sidom, sidom Teungku ijak teuk 10 jeuem. Dari Tualang Cut 10 jeuem. Atau siuroe ijak keunoe. U Cot Trieng sidom dari Tualang Cut. Trok. Han kan? Han. Keubeutulan watée lôn tuan jak i rumoh bunoe Teungku na sidom sineuk ilôp lam gantong bajée lôn. Ilôp lam gantong bajée. Watée ilôp lam gantong bajée, malam nyoe ka na lôn, lôn mudah lôn woe, meunyoe 5 jeuem Teungku, meunyoe poh 1 inoe, poh 1 teuk dan sileuk, meunyoe dunduk poh 1 inoe, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5, insya Allah ka trok lôn tuan u Tualang Cut, lôn suboh ka na lôn tuan keudeh meunyoe lôn woe. Nyan troh lôn tuan woe keudeh Teungku, sab lôn suet bajée, sidom nyang na lam bajée lôn. Ibeudôh iteubiet, iteubiet meurumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya, sidom tapi sidom cerita lah. Ikheun lé sidom nyang na lam bajée, hék that nyoe, that jarak leumoh, that sakét that badan, woe Cot Trieng. Itanyong lé sidom nyang na i rumoh, Cot Trieng troh peubuet kuncong trieng kah? Kon Cot Trieng gampông, gampông pat, i Bireuen, Bireuen nyan pat, ho Kabupaten Bireuen keudeh, jaoh keudeh. Ha. Ubena sidom nyang na i rumoh, ipatéh. Meusaboh hai patéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh, kutumbok kaya euma keuh. Siteungoh lhée baroe kah inoe, peue pasai beungoh keunan keunoe, pajan trok kajak u Bireuen nyan. Bèk ka beungoh-beungoh kamoe kubloh-bloh keuh. Iseuôt lé sidom nyang na lam gantong bajée lôn, ilôn kon kujak keudroe, kuhai bangai hai geuba nyang kuhai. Ubena sidom nyang na i rumoh, oh, geuba ngon moto, pur. Meunyoe meunan beda jak keudroe ngon iba lé gob. Meunyoe Nabi geujak ngon tapak, han trok u Masjidil Aqsa. Tapi kon geujak ngon tapak, peue cit geuba ngon burak lé malaikat nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe meunan Nabi kon beurangkat atas kemauannya, tapi kemauan Allah. Maka ka éh kalimat nyan. Subhanalladzi asra. Ka éh na ilée. Ha. Subhanalladzi, taulang-ulang nunggu ngat muphom ngat agak carông deh. Subhanalladzi asra bi abdihi. Nya kalom. Meutuléh inan bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi meutuléh hamba. Boh meusti tatanyong nyang, tanyoe nyang ka hadir malam nyoe dub nyoe ramé. Nyoe hamba Allah bukan? Nya, sang-sang keunan roh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Meutuléh subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Sang-sang tanyoe roh Isra Mi'raj, padahai tanyoe meuceurita hana bitatueng. Padahai kalimat nyan Teungku nyang leubeh mantap meunurot tanyoe, meunurot tanyoe, meunurot logika. Artinya, keu lôn tuan keuneuk balek Quran. Sang-sang ayat jih nyang leubeh mantap meunoe Teungku, hana mawoe geutanyoe bak taseumike. Meunoe ayat nyan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Nyang hana geubuet tu. Muhammad jika jelas yang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi dalam kalimat nyan meutuléh, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ka hana meusoe-soe hamba. Sedangkan geutanyoe nyang na di Cot Trieng pih mengaku hamba, teuntang roh geutanyoe geubang lé Allah. Rupanya pat beda Teungku. Tanyoe tameungaku uroe nyoe hamba Allah. Meunyoe tadayang hamba, nyoe ka beutôi hamba Allah. Geutanyoe mengaku hamba, tapi belum tentu Allah mengakuinya. Geuaku geutanyoe sebagai hamba Allah. Nya nyang jeuet masalah. Mengaku dan diakui. Nyoe nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe beugeuaku lé Allah geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyoe nyang penting. Meunyoe mengaku, barangkasoe jih mengaku, peue payah. Tapi diakui nyoe nyang payah. Ya kan? Satu contoh yang paling toe, mengaku dan diakui, beda. Nyoe lakée meuáh lôn peugah keu ceurita jameun. Watée maju-maju GAM Teungku. Uroe jih phon-phon AM, sidroe, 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 sidroe ureuëng tadeungoe AM hana meutateusoe pih. Teududoe maju GAM. Watée maju GAM, sab ipeuleumah bak koran watée nyan. Sab ipeuleumah bak TV. Pasukan GAM, pluak ipeuleumah ubé-bé raya beudé. Nyan cukup ramé ureuëng mengaku droe GAM. Lam gampông nyang hana meutateusoe-teusoe pih GAM. Keunong bajée jaket raya Teungku sab, geumita koran geubalot asai geuculok ju lam bajée, asai ka meujungkat likot ka béré. Geujak ju lam gampông, nyan duek lam keudè kupi ubé-bé raya haba. Na nyang geuthek gob-gob. Tu keudè, tu keudè. Tu keudè. Ha, geumat-mat bak bajée meunan. Tapike beudé dalam, padahai koran. Tu keudè, tu keudè. Ha. Ha. Jak seumayang, seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang. Bak peurintah gob jak seumayang, gobnyan hana seumayang. Mandum mengaku droe GAM, tapi diakui, nyan nyang penting. Nyan nyang kurang watée lagée nyan, watée ramé GAM, mandum GAM. Tapi watée ka darurat militer, ka itamong teuntra lam gampông jak seutôt, mandum lôn hana roh. Lôn, droeneuh nan, hana lôn, hana lôn, hana. Khuam piôh, siap ibi gaji, lôn GAM. Hana. Beudiakui, diakui. Maka mengaku beurangkasoe jeuet, tapi diakui, iakui tanyoe. Allah meunan Teungku. Maka Allah Taala nyang geuakui hamba, teuh contoh model hamba Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim hamba Allah, maka Nabi-Nabi Ibrahim itamong lam seumayang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim." Ya, Nabi Ibrahim geuakui lé Allah hamba, Nabi Muhammad hamba. Rupanya hamba Allah meunoe Teungku. Ci neueu Nabi Ibrahim, lôn peugah wék keu ceurita Nabi Ibrahim dan keu Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim geubi harta lé Allah kôb jai, kôb jai geubi harta, unta, kibas, domba, kôb jai. Tapi Nabi Ibrahim Teungku hana pre-pre bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Geudong di bukét Teungku, unta geucukôp jai Teungku, ijaga lé ureuëng, na ureuëng jaga. Kibaih domba, Nabi Ibrahim geudong geunonton keudroe geuh, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Harta kok lé zikir keudroe. Sehingga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim hana pre-pre bak babah, ya Allah, dipujoe Droeneuh, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah." Nyang kheun malaikat, "Kaya. Sangkira Ibrahim hana kaya, mungken kon lagée nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan hamba Lôn. Meunyoe han ka patéh, ci jak meureumpok lé ngon Ibrahim, ka eu Ibrahim, nyoe peue kareuna hareuta jiibadat keu lôn, peue kareuna laén, ci jak lé. Oh, meunyoe meunan neupeugah, "Ya Allah, meunyoe basa geutanyoe, neubi idin lôn peuhi droe lagée manusia, lôn keumeung meureumpok ngon Ibrahim, ya Allah." Silakan. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh manusia biasa, geujak teuk bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ateueh glé geudong, teungoh kalon unta, kibai, domba geutajat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Seuôt Nabi Ibrahim, "Wa alaikassalam." Nabi Ibrahim hana geutusoe nyan. Geupike manusia biasa. Geutanyong lé malaikat, "Ibrahim, numpang tanyong, jeuet-jeuet. Unta, domba, kibah nyoe mandum jai that-that nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan jawaban Nabi Ibrahim. "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Iteubiet reuôh lam aneuk mata malaikat. Pakon jawaban Ibrahim aneh, "Ata Allah"? Soe na jaweueb tanyoe lagée nyan peurtanyaan ku, keu jareueng that. Itanyoe gaya bai tanyoe lé gobnyan soe po honda, galak habéh tanyoe, "Ata lôn," beutôi. Padahai ban tapeuriksa, ata mak tuan geuh. Soe po rumoh nyoe, "Ata lôn," rumoh sewa taduek. Soe po keudè, "Ata lôn," padahai keudè gob karab habéh sewa ré. Soe po neuheun, "Ata lôn," padahai cit jaga neuheun gob. Hana eu tanyoe. Nyoe lakée meuáh Teungku, sidroe bupati, nyoe contoh. Sidroe bupati, meusti bupati malam nyoe geujak keunoe, sab geupeudong moto, geutreun bupati, icukeh lé, "Pak, lakée meuáh, Pak, nyoe soe po moto, Pak, inoe?" Geuseuôt bupati, "Moto lôn, moto lôn, moto lôn." "Ho supir kah?" "Ya, moto lôn," geuseuôt. Padahai meunyoe tapeuriksa biet-biet kon moto gobnyan. Soe po cit moto? Moto masyarakat. Pakon moto masyarakat? Geuteumeung ék moto nyan, na moto nyan, gobnyan kan kareuna geutanyoe uroe nyan watée keunan uroe hai, watée ngon labang 3 inci nyan tatalop lam kotak nyan. Nyang gara-gara cup, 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 cup keunan. Plak, geuék gobnyan moto nyan. Kan? Tapi na caleg-caleg laén nyang reuncana ék watée nyan hana teupiléh, péng kôb jai habéh. Kon moto nyan geuék, ambulan payah ék. Ya kan? Pakon geuteumeung duek moto barô hebat nyan? Karena masyarakat. Meunyoe meunan, moto bupati, moto gubernur, moto camat, ata masyarakat. Maka dalam undang-undang, meunyoe tapike lagée nyan, Teungku, meusti teukeudi na ureuëng sakét lam gampông, hana payah ambulan. Meunyoe na camat, moto camat cok, poh 3 malam cok. Moto camat, Teungku, hanjeuet peuduek gunci lam rumoh, Teungku. Payah that bak aneuk bak inan ju peuduek gunci bak kaca inan soe ju. Ata masyarakat. Pakai laju. Idroeneuh meusti na balheueh keumeukoh bak camat, neubi moto siat lôn angkot padé siat. Cok ju moto. Gara-gara tanyoe piléh. Hah? Jeuet angkot padé ngon moto camat. Ha, mulai singoh jak aju droeneuh kantô camat. Tapi watée teunak bék peugah-peugah nan lôn. Ha, kan? Aci neukalon that nyoe nyang ceurita that nyoe, nyan jawaban Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geukheun lé malaikat, "Ma meunyoe ata Allah Ibrahim, jeuet tabi lôn saboh," kheun malaikat. Oh, geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, ci neupujoe Allah." Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Meunyoe meunan neukheun, bék saboh neucok anseb, neucok 10 boh ju." 10 boh cok. Ci kheun sigoe teuk. Kheun lom malaikat. "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Kheun Nabi Ibrahim, "Siteungoh jicok droeneuh." Kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk. Geukheun Nabi Ibrahim, "Neucok ju keudeh mandum. Ureuëng-ureuëng jaga neucok bék tuwoe." Geuhôi ureuëng jaga mandum, hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba. Uroe nyoe mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe beuh. Lôn hana urusan lé ngon gata. Ho nyang geuyue ba lé ureuëng nyan keunan taba, ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyoe keunan taparoh. Beuh, lôn ka lôn lakée idin. Geumumat jaroe, lôn lakée idin lôn jak woe. Nyang ibadat-ibadat keudroe. I malaikat ka meupikiran, ka paloe, saboh talakée mandum ibi. Meugeudang di malaikat, "Ibrahim, tadong ilée siat." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, taloe-taloe bak awaknyan." "Ibrahim, kon nyan lôn keumeung peugah." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weueh, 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 jak cok ilée rumoh." "Ibrahim, oh, tadong ilée, macam nyoe kupeugah jih ka jaweueb." Neudong ilée that, barô dong Nabi Ibrahim, peue lom, hana lé sapeue na keu Nabi Ibrahim, aneuk-aneuk keunan mandum. Kon nyan Ibrahim. Lôn malaikat Ibrahim. Nah, aneuk payah mengaku, rupanya malaikat na rencana menyamar lé phon. Tapi ngon Nabi Ibrahim payah buka topeng, ya, basa dia. Lôn malaikat Ibrahim. Oh, malaikat. Ya, peue na pakat man. Ka meunoe Ibrahim, gata kan tateupeue malaikat hana makan minum, hana meuhajat, nyoe hana meuhajat jih, nyoe ata nyang ka tajok nyoe Ibrahim, ho lôn ba teuma. Takheun lôn peubloe na péng, ho lôn ba, peue ta lôn bloe. Pajoh ilôn hana, sôk ilôn hana, sapeue ata na nyoe, siat mantong nyoe lagée nyoe Ibrahim. Geuseuôt Nabi Ibrahim, keu masalah jok urusan lôn, keu masalah ba urusan droeneuh, ho nyang neuba-neuba neuh. Ubek meunan Ibrahim cok pulang keudeh, hana cok pulang. Iya bah ka lôn rudah u luwa, meunyoe basa tanyoe han lôn uet lé, han lôn lih lé keulayi. Meunyoe meunan cok ju. Pikiran tu malaikat. Tacok pulang Ibrahim. Han, han, ka lheueh lôn jok. Khalai tacok ju. Ka susah malaikat nyan ka ho tajak teuma. Lapor bak Allah Taala, "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah, kiban saboh kulakée mandum ibi." Ya, ni. Nyan Nabi Ibrahim, saboh ilakée mandum ibi. Mandum geubi. Itanyoe mandum ilakée, saboh tabi. Ya kan? Ci neueu akai tanyoe meunan. Siap trok malam nyoe, nyoe malam nyoe dub noe ramé teuk. Siap trok teuk kotak amal. Nyoe contoh, nyoe daleh pih hana peugah malam nyoe, hana geujak peugah bak lôn kan. Meusi nyoe contoh. Beudôh cok tima malam nyoe siap, iba tima, iba tima keu dayah meusi kan, siap iba tima keu dayah. Pluk tasut dompet. Nyang ban tasut dompet meunoe cara tanyoe, ci neueu. Tabuka, tapiléh, tapiléh lam dompet, siap, ban meureumpok, ban tatarek, ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai per di teumong keudroe dalam. Ho keunoe luwa ma keuh. Syet, ôn 50 kah lom. Tateugét. Syet, ôn 20 kurang aja kah lom luwa. Huap. Nyan tapiléh, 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 tapiléh. Meureumpok teuk nyang na, kana ureuëng mat parang meunoe. Nyang takheun lom hana peue beu-beu parang keunoe ma keuh keudeh jak lam tima pluek, ha, siribée tu. Dub noe jai ureuëng han meureumpok péng 5 juta meunyoe tajak engko. Han meureumpok. Han meureumpok. Siat engko ôn siribée nyan, ôn siribée. Tapeusapat di duek panitia krang kring, krang kring, krang kring. Oh, ribée, ôn tieng krang kring. Meureumpok péng 327 ribée. Hamba Allah. Tapi watée geulakée lé Allah, kriet keu Allah. Siat akai dia malam nyan. Na ureuëng lakée seudeukah, Nabi seudeukah beu, oh, lakée meu'ah teungku, hana péng bicah. Hana péng bicah dah tu. Watée hana geupeugét ujeuen lé Allah, ka 3 buleuen hana itôh ujeuen, meudoá bak Allah, "Ya Allah, neubi beu itôh ujeuen, ya Allah." Untông hana geujaweueb lé Allah, lakée meu'ah, hana ujeuen bicah. Ha, ni. Tanyoe ngon Allah kriet. Meunyoe tanyoe peureulée rumoh tanyoe beugét, tapeugét rumoh Allah. Peugét rumoh Allah. Peugét meuseujid beulagak, insya Allah lagak rumoh tanyoe. Tanyoe peureulée taneuk ék moto beumewah, tapeugét rumoh Allah. Lôn tuan Teungku mi, nyoe kon haba mayang lôn tuan peugah, watée lôn tuan di Tanoh Suci mi kan. Nyoe kon peugah embong ka lheueh jak waji kon. Watée Tanoh Suci Teungku, watée lam Masjidil Haram ubé raya lôn klik bak Allah nan teupeue lôn lakée. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah. Nyang peurtama beu-ék lôn ba ureuëng-ureuëng nyang lôn cinta, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang lôn sayang beu-ék lôn ba keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, Teungku lôn di gampông, lôn panitia meuseujid, ya Allah, neubi beuleueh meuseujid bak jaroe lôn, ya Allah, beuleueh meuseujid gampông lôn bak jaroe lôn, ya Allah. Itu dua permintaan saya. Rupanya bandua nyan geutueng lé Allah. 2014 lôn tuan meudoá beu-ék lôn ba ureuëng nyang paleng lôn sayang, ya Allah. Ternyata 2016 ék lôn ba ureuëng nyang paleng lôn sayang. Gurée lôn. Gurée lôn lôn ba u Tanoh Suci. Lôn woe lôn peugah bak gurée watée neujak, "Abi, lôn lôn keumeujak u Tanoh Suci, neujak droeneuh." "Hana péng," "Droeneuh hana payah péng, Abi, tijik silop jak." Lôn yue tijik silop bak gurée lôn. Droeneuh tugaih neujak u Langsa neujak peugét paspor saboh, laén hana payah. Nah, nyan tijik dah neujak. Lôn ba geuh nyan u Tanoh Suci. Nyan, troh neubi lé Allah. Nyang keudua, lôn lakée meuseujid gampông lôn beuleueh bak jaroe lôn karab lheueh. Gampông lôn dari dasar peugét meuseujid, ubé raya meuseujid lôn peugét. Sampoe uroe nyoe ci neujak u gampông lôn, lôn panitia meuseujid. Hana malée lôn tuan peugah, pakon rumoh Allah lôn panitia, peue malée teuh? Nyang malée teuh lapak judi tanyoe panitia. Bak lapangan bola tanyoe ya yue-yue prip nyan malée teuh. Tapi meuseujid, Insya Allah, nyoe teungoh ipeugah meuseujid lôn je. Ya, kadang meunyoe na reuncana malam nyoe na nyang neuneuk jok seudeukah jeuet, insya Allah. Hai peumalée lôn peugah kon keu lôn, keu meuseujid. Teukadang watée lôn keumeuk woe jak aju pasoe ju lam amplop, 500 ribée sapo Teungku keu meuseujid. Keu meuseujid droeneuh, neutuléh nan bila peureulée. Neutuléh nan Teungku, nyoe dari pulan Teungku, dari Cot Trieng Bireuen, ya, Teungku meudoa bèk, oh, insya Allah. Meunyoe sijuta, panyang lôn macam baca doa. Meunyoe wan lôn eu 2000 nyan, na ilham tu. Ya. Hai mi, sang-sang teuh lôn peugah meunoe kon keu gura-gura dakwah kon. Cit neukalon. Nyoe lôn yakin mak lôn peugah, teuma tugaih droeneuh sagai hana yakin ban deungoe. Tanyoe meudoa cit neueu beuh secara manusia, secara manusia. Droeneuh kan na HP, dum HP Android kan? Na HP Teungku Syah. Lam HP nyan uroe nyoe kan na kartu paket. Droeneuh na internet dan sebagainya. Watée ta-download, tateugon, siap, taneuk buka saboh-saboh video, siap, keunan iputa-puta, iputa, kok treb, hék, neupreh kareuet jaroe-jaroe, bak HP hana lheueh, hana teuhah. Rupanya ci neucek pulsa di dalam. Siap, neucek pulsa, sit. Ah, pulsa anda tidak mencukupi 3.000 rupiah. Atau 2.000 tinggai. Nyan han teuhah haji. Ha. Tapi na ureueng siap-siap bang deungon truk, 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 aju teuhah, siap, bang Facebook macam, tuap, teuhah, siap, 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 geukirém bak gopluk lé peue nyang jih teuhah. Pakon paket peunoh. Padum paket uroe nyoe, ci neueu paket bak tapasoe nyan. Payah tabloe truk, 80 ribée, 60 ribée, 70 ribée, siap, baru plak pluk teuhah, ya. Meunyoe 2.000 han teuhah, doa meunan. 2.000, yum doa beupanyang umu, beumudah rezeki, puta-puta doa inong, wala trok-trok. Ya, tapeugah tiep hana mustajabah doa, apa ni mustajabah 2.000? Yum doa bak rumoh gob, hék tem doa beuseulamat iman, beumudah rezeki, ya Allah. Timpan ibi. Hana soe nyang meudoa. Teungku Imum geuseumanoe ureueng maté cukup jrah hék samadiah lhée malam meutrot-trot. Ladôm na rumoh nyang cit raya bacut ramé ureueng trok tujoh malam Teungku Imum inan. Meumadang ngon khanduri sabe. Teududoe Teungku Pidin leubeh kureueng geujok seudeukah bang woe geupluka syah. La ilaha illallah, 10 ribée jok pai. Leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Nya. 2.000 neutiek lam céléng ku, 2.000. Jinoe ka lakée meu'ah, geutanyoe i Aceh ku beda ngon i Jawa. I Jawa teungku trok bak 100 rupiah lagot, 200 rupiah mantong lagot di Jawa. Di Jawa. Hana patéh ci neujak uroe nyoe ada Indomaret, ada Alfamaret. Nyan ka ata Jawa nyoe. Ci neupiôh bak Indomaret, siap neumeubloe teungku. Meusti leubeh péng droeneuh 300 rupiah, ibalek. Trok bak 300 rupiah na péng. Ini, wak, 200 rupiah. Trok bak 200. Itanyong lam janjan, "Ah, mau disumbangkan, Pak?" Ho taneuk ba 200 rupiah, tapuwoe han lagot. Ya, taseuôt péng. Meusti talakée, ipulang péng barô 200 rupiah, na péng 200. Tapi geutanyoe di Aceh uroe nyoe ci neuwoe rumoh teuk, neuwoe rumoh neucok péng ting-ting nyan, nyang 'oh ribée, nyan 2.000. Watée jak sikula aneuk miet singoh beungoh neujok 2.000. Nyan bak igoe ni geulawa. Nya kan? Han lagot 2.000. Tapi mantong lagot geutanyoe keu seudeukah. Keu seudeukah lagot. Lôn keuseuring that lôn di Bireuen nyan. Uroe jih kan keunan rumoh makan inan Habibi kan. Rumoh makan Habibi nyan sering lôn piôh uroe nyoe ka ipinah yoi kan, i Payang Meuneng kan. Ah, inan lôn piôh beurakan, inan lôn jak pajoh bu nyan jalong. Wah, sab, kadang kacok roh, inan piôh bu, pajoh bu. Sering lôn dang inan. Na nyang tukang parkir tajok 2.000 beungéh. Siang tajok 2.000. Kai ék ngku. Hanjeuet lé 2.000 ngku. Padum cit? 3.000 ngku. 3.000. 2.000 geudhôt teuh. Salah-salah moto-moto geulawa. I Batée Iliek lôn tuan kalon nyang watée uroe-uroe teuteuntu cit 5.000 parkir, 5.000 i Batée Iliek. Nyan, uroe nyoe di nyoe, pulo nyang model lagée bak mall tapi kan? Ah, bak mall kan? Bak plaza nyan, peue, Suzuya, Bireuen. Ah, ya, ya, tamong keudeh u dalam, na basement, tamong u yup. Nyan cit ka oi 5.000, ôn 10.000 parkir. Ah, neukalon. Ai tueng lé 2.000. Tapi pakon keu Allah 2.000 tajok. Lheueh jok keu Allah 2.000 meunoe, beu keu ya Allah, tamong syeuruga. Geutôi malaikat keu alet ma keujak lé. Lheueh 2.000 lakée tamong syeuruga nyoe. Keu malaikat tipang. Tong na keu meunan malaikat. Nyoe batang nyoe tumbok hendak keupiah. 2.000 tamong syeuruga ama keuh. Kajak keudeh lé. Meukeurepet uroe nyoe 25.000 sikilo. 40.000 yum meukeurepet. Maka hadirin yang berbahagia, maka ci neueu teuk, subhanalladzi, kembali, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Jadi hamba Allah, apapun yang Allah berikan kita fasilitasi kepada Allah, artinya jalan taputoe droe bak Allah, itu baru dinamakan hamba Allah. Nambong. Harta geubri lé Allah, cok harta nyan ba bak jalan Allah. Beuna cara taba bak jalan Allah. Bloe moto, moto nyan beujeuet jak bak jalan Allah. Tabloe moto beulagak, ho neujak, jak jauh dayah. Ho neubloe moto lagak that, ho neujak, kujak deungoe dakwah. I teungku geubloe moto lagak that, ho neujak droeneuh, kujak dakwah. Jadi moto nyoe, nyoe keuh moto nyoe jalan untuk menuju akhirat. Aci neueu teuk. Aci neueu Tu Sop. Ya kan? Tu Sop tanyoe. Ha, Ayah Sop di Jeunieb. Aci neujak u rumoh bak dayah Tu Sop, ci neukalon moto Tu Sop. Watée meureumpok ngon lôn di Panton, uroe nyan lôn kalon watée na acara Kamoe Sirul Mubtadin, lôn kalon Tu Sop ngon Alphard geujak, Alphard. Ngon Alphard. Man ci neueu teuk di Kabupaten Bireuen nyoe, nyoe dub jai geutanyoe padum droe ureuëng nyang na pakai Alphard. Di tanyoe na kon Alphard, watée trok lam moto Al-Fatihah. Ya kan? I Tu Sop Alphard geupakée. Kan cukup meuhai moto nyan miliaran. Kan lôn tuan tanyong, lôn tanyong padum, baroesa jih na lôn tuan piôh i Banda Aceh, lôn tanyong padum Alphard. Second nyang ata geuh beukah pakai. Nyan murah nangku ipeugah. Murah. Padum? Aléh 700 leubeh bacut. 700 juta ipeugah. Ilôn lé lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abah hai teubiet nafah. Murah ipeugah 700 juta. Meunyoe tabloe Avanza keu lapan boh Avanza tasak-sak u dalam. Avanza 150 juta yum moto, man nyan 800 juta yum. Nyan nyang gét sit saboh M leubeh. I moto meutuwah nyan na ngon lôn tuan di Banda Aceh, uroe nyan watée lôn tuan dakwah daerah Blang Bintang, pajoh bu bak rumoh geuh nyan na moto Alphard nyan saboh geuh nyan, na moto-moto laén inan. Geupeugah bak lôn, nyan moto nyan Teungku, lôn tuan na pernah sigoe Teungku lôn pasoe karena minyeuk jih harus Pertamax. Ipasoe teuk salah pasoe lé awak galon, ipasoe Pertalite, teugleng moto han item jak. Payah tulak moto, telepon teuk di u Medan, telepon payah icok ba moto Medan ipareksa, salah minyeuk. Pasoe karena jih Pertamax, ipasoe Pertalite. Nyan Pertamax ngon Pertalite kan beu usaha pada hai tueng jih ata murah beu minyeuk meuhai moto limpap nyan. Moto kèe, ie masak tapasoe dalam ijak. Meunyoe meunan pakon geubloe moto lé tu meuhai-meuhai that, geujak seumeubeuet, geujak dakwah, geujak resmi tastafi, majelis taklim. Meunyoe meunan bloe moto nyan ibadat. Ya, meunan. Jadi tabloe moto beugét untuk ibadat. Peugét rumoh beuraya, beutôi ngon Allah. Beuraya peugét rumoh. Itu nyang keupeue raya that peugét rumoh, keu seudeukah. Keu thon jok seudeukah, keu aneuk. Keu peurumoh bah tinggai bèk meureuh-reuh aneuk miet. Alèh nyan tacok teungku-teungku, tayue jak rumoh tanyoe. Peugét khauri rumoh, bi bu aneuk yatim, masya Allah. Ya, meunan. Teulheueh harta geubri lé Allah, harta nyan ba bak jalan Allah. Nyang lagèe nyoe na dayah, bantu dayah. Jak tanyong bak dayah, aneuk miet na pai éh mantong Abon? Hai peue pai éh meunyoe keu éh nyoe lapangan alhamdulillah luwah keu Abon. Balek-balek malam nyoe main bola dang-dang beungoh. Pat jeuet tapeugét kama saboh Abon? Ya, meunan. Ha, sidroe meusiploh teuh. Peugét kama ju saboh na siap, peugét bilék. Bah éh, masya Allah nyan harta singoh seuru ilui pahala keu ureueng chik dalam kubu keu geutanyoe. Peureulèe beumangat ta éh lam kubu, beumangat éh neumiet bak dayah. Sira neuwoe teuh neujak-jak u keudè neubloe boh manok droeneuh Misha, bah neubloe boh manok saboh bapeuen biasa, neubloe dua boh. Teuh na leubeh péng bloe dua boh, dua boh bapeuen ka boh, cok saboh bapeuen kirém u dayah. Abon neujok keu aneuk miet nyang tinggai-tinggai bah cruh-cruh malam, alhamdulillah. Ureueng nyoe geujok boh manok, di ureueng jéh geujok minyeuk guréng, di ureueng jéh bila peureulèe tajok kompor dan sebagainya, masya Allah. Sira woe beutingat. Ya, jadi itulah tabungan kita untuk hari akhirat. Nyan nyang hamba Allah. Nyan baru beutôi, baru tapeugah droe teuh hamba Allah. Nyan, maka ci neu, "Subhanalladzi asra bi'abdihi," maka Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hambanya. Padahai andai kata Nabi Muhammad, Teungku, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn inan, ya Allah." Sungguh Allah akan geutuléh lam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi Muhammad hana meutuléh nan. Nyoe lom hinoe bahwa bukti Nabi Muhammad até gleh that-that. Dan Nabi Muhammad tidak punya sombong, Nabi Muhammad tidak takabur. Artinya hana meutuléh nan, hana beungéh Nabi. Itanyoe kon nan hana meutuléh, Teungku, sigoe-goe watée ituléh lé nan, bak undangan kadang-kadang ituléh bak nan, bak ibaca lé gob. Kon hana ituléh nan, hana ituléh titel, mupép-pép 13 uroe. Titel hana meutuléh. Gara-gara hana ituléh DRS. Ilôn malam nyoe keunoe neu-eu mi, lôn tuan DRS. Dokto Rendeuh, Teungku, mi kula tan tajak peue Dokto Rendeuh roe. Man DRS, dakwah rata sagoe. Hana tuléh DRS ka keutan. Itanyoe hana tuléh SPDI, Sarjana Pendidikan Islam. Beungéh, tapeugah bak gob, sab. Teh keunoe-keunoe kalon nan. Ah, SPDI bèk tuwoe. Oh, siap, na SAG bak ujong. Peue ata nyan? Sarjana Alam Gaib. Uroe nyoe ka watée nyan na MA, Master Agama. Meutuléh SE tuwoe beungéh teuh keu gob. Nyang abéh gura na ureuëng hana meutuléh haji. Ha tuwoe tuléh, beungéh bak undangan gob hana geujak. Itanyoe hana neujak bak undangan Teungku Haji, hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok undangan bak hajah baroe. Hana keunong, kon lôn. Nyoe na lôn jok Teungku Haji, geupeugah kon lôn, ka, meunyoe lôn. Dak meudeh ha, hai, geutuléh lom ha. Peunteng that geuh nyan ha, geupike geuh nyan haji mantap that, ban tapeuriksa bibi ka hantu. Meupiké ka ureuëng U-turn tanyoe. Kai peue, han tajib, hana mangat, hana mulia, tagob ba. Kan makin hana tajib, peue, le laju-laju lom nakon teuk na kupi-kupi lom kah, teumong jib. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyan. Ka, taulang bak ayat thon. Nyoe hana puntông-puntông ayat nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Pada satu malam. Artinya Isra dan Mi'raj satu, kalau lôn peugah bunoe, kon berulang-ulang malam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Minal Masjidil Haram. Artinya hinoe permulaan, ibtida, hinoe phon. Ilal Masjidil Aqsa, ila intiha, meunyoe keu ureuëng beuet, nan batas. Masjidil Aqsa. Bukai lé, nyoe lôn keumeung cerita keu Isra Mi'raj, biar ucit neukung kudeungoe. Sigohlom Nabi Muhammad geucok lé Allah, lé malaikat, geucok geupeuék burak, geupeuék u langét. Sebelum itu, Allah Taala neumeuhôi dua droe malaikat. Jibril dan Mikail. Neuhôi lé Allah, "Jibril, na lôn ya Allah." "Mikail, siap ya Allah." "Malam nyoe beudôh gata bandua, tajak lam syeuruga. Troh lam syeuruga, tayue hias syeuruga, beutari, beulagak syeuruga nyan, beugét, beuwangi syeuruga nyan. Karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa dari dunia." Akan trok sidroe jamé istimewa. Syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Geutanyong lé ureuëng cot trieng, "Man syeuruga hana lagak, Teungku?" "Kon hana lagak, beuleubeh lagak." Aci neu contoh meunoe, tanyoe tapeugét rumoh saboh, cukup lagak tapeugét rumoh, abéh péng-péng peugét rumoh nyan 1 M. 1 M. Dudoe meunyoe rumoh 1 M, Teungku, teuntée cét, kon cét pura-pura taboh, taboh cét nyang paleng gét. Peue ata meusti, merek peue, Jotun ikheun? Tapakèk merek Jotun tacét, tayue cét ngon kompresor icét. Cukup lagak, blah rot noe mirah, blah rot déh ijo, blah rot déh macam lah warna leubeh nyoe kan. Ah, ka. Cukup lagak kama. Alheuh nyan tapeuduek teumpat éh dalam, cukup lagak tabloe, yum teumpat éh 25 juta. Siap tapeukawen aneuk. Watée tapeukawen aneuk, Teungku, malam nyan na jihias kama nyan lom peue hana? Jihias. Watée malam ka hias-hias lom, padahai kama cukup lagak ka tacét, tapi jak peuduek ya, ya lat ata nyoe. Ilhat ata nyoe supré bila peureulée, ata droe teucukôp meuhai, tapi iba ata ureuëng peulamin nuku jileueng ata awaknyan, sarong bantai gantoe. Keupeue lagak that? Karena jamé istime. Satu contoh, podium nyoe bunoe beungoh meulagak that. Hana lagak podium nyoe bunoe beungoh, cit panteue teudong meunoe. Tapi dudoe teuh seupôt tanyoe sibok aneuk inong beudôh jak cok bungong peuduek inan, peuduek lampu disko, peungui ata nyoe lom. Cukôp lagak peugah keupeue? Jamé istime. Ya, nyang hana istimewa, meulampu, lampu disko hana bungong, panen na. Pak belah tadi lôn ngon lampu, na. Nah, ini contoh, bèk enteuk ka ilham nyan, ka ya woe. Ya awak thon, peulon thon-thon woe. Meugabuek ata kamoe. Meunyoe peulon hana bayeue. Ka. Aci deungoe lom. Rupanya syurga geuyue hias lé Allah beulagak. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, ada apa ya Allah?" Tacok dua boh teumpat, dua boh keundi. Tacok dua boh teumpat, nyang saboh teumpat tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Nyang saboh teuk tajak teumok imon Zamzam, tacrong imon Zamzam. Tabeudôh tacok pakaian nyang na lam syurga. Tacok minyeuk-minyeuk wangi, tajak tueng Muhammad. Taba Muhammad keunoe, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapusok pakaian, taboh minyeuk wangi untuk meureumpok lôn, kheun Allah. Nah, tu. Padum boh poin ka? Hana teupeue? Ha, cit nyoe. Allah geupeurintah geuyue cok pakaian syurga nyang lagak, geuyue jak tueng Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad untuk menghadap Allah beulagak pakaian. Peue hana lagak bajée Nabi? Lagak. Teuma keupeue beulagak lom? Keuneuk meureumpok Allah. Meunyoe meunan tanyoe meureumpok Allah beulagak. Beulagak tanyoe meureumpok Allah. Cit nyoe teuk nyoe nyang keujadian bak tanyoe uroe nyoe. Itanyoe meureumpok ngon Allah hana lagak, tapi meureumpok ngon manusia cukup lagak. Sidroe ureueng inong di Cot Trieng nyoe Teungku, utak lagak geusok pakaian, geusok pakaian cukup lagak, pakaian pakek lakée meu'ah mi, pakek kacamata lom, lalu nyan kan sab bée wangi luar biasa, keunong tah meuranté kuneng, tapi ke lé meuh mandum sang. Cukôp lagak ureueng inong keunong silop tinggi lom teugeujak meucungklot meunoe sab, cukôp lagak. Tatanyong teuk, "Ho neujak?" "Undangan." "Pat?" "Empat likot moh." Cukôp lagak geusok pakaian geujak undangan i likot moh. Padahai ureueng nyang jak bak undangan nyan cit ureueng gampông nyoe mandum-mandum ka lheueh eu gobnyan. Adak geuboh beudak lagak that cit teupeue gobnyan hana lagak. Igob ka lheueh eu gobnyan kon tingkat geumeusolek trok bak itoh geujak toh ék i likot moh ka lheueh eu igob. Tapi pakon beulagak gobnyan? Ikalon lé gob. Aneuk teuh meureumpok ngon gob beulagak. Nyang aneh kan ka jeuet bak undangan karena ramé ureueng tuha, lé pane ureueng-ureueng luwa jak beulagak tanyoe. Nyang aneh nyang ureueng kalon hana meupeureumeun tapi tanyoe beulagak. Cit nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di Cot Trieng ibu guru lakée meu'ah. Guru, guru. Beungoh geubeudôh poh 5 meunyoe na geuseumayang suboh, geuseumayang meunyoe hana ka keuh. Hai meunyoe nyang hana, kiban neuk peugah na. Ka. Geubeudôh beungoh geucok bajée tugaih nyang gusab geugosok. Ha, meunyoe hana tuwoe geugosok malam geugosok beungoh. Geugosok nyan beulagak, beumeusetrika, sab meukilai keudeh. Rok geumeukilai, cukôp lagak. Watée beungoh sab lheueh geumagun-magun lheueh geubi bu karena gobnyan geujak meungajar, sab. Ha. Lheueh geusok bajée ka dumpeue geuseugot ôk geucok beudak geuboh cukôp teubai geuboh beudak geuboh gincu cukôp lagak. Abéh nyan siap ka lagak mandum Teungku geucok tah-tah geuneuyak meungajar bak SD geuék teuh honda. Meunan geuék teuh honda sida geuduek sab. Ahli nyan lheueh geupakek jilbab geupakek helm lom. Helm. Nyang habéh tapike meunoe geusok helm. Meungajar nyang pat meungajar bu, ilipah rayeuk. Ilipah. Tapi pakek helm, polisi meuteugok untuk idong inan. Begitu taat kepada Nyoe hana salah lôn meupeugah nyoe. Cit tapi meunoe lôn muphom lôn meupeugah. Keu masalah taat droeneuh keu pemerintah hom, tapi nyang menyangkut masalah jih hana taat keu Allah ujong. Keu pemerintah siap soe helm. Watée geuduek ateueh honda, honda Scoopy lom. Geucok HP geuselfie lom. Peugah jaroe dua aneuk. Sret. Nyan han seb ngon nyan kadang-kadang. Malah na jih lom tidak geujak nyan. Na tungkat lom tungkat tanek geuyue gohlom meulinggai ureueng nyang geucok. Óh lheueh geuselfie siap upload keu Facebook. Geutuléh nan, "Pigi kerja, tetap semangat. Mudah-mudahan barakah. Semangat, semangat." Padahai meunyoe taeu geuh nyan cit hana seumangat lé ureuëng. Hai honor ka 15 thon hana lantik-lantik jih keu peugawée, peue seumangat ma geuh. Peue ide sagai, bakti. Padahai meunyoe geujak seumeubeuet u dayah, cukôp jai pahala ka. Ya pi bakti peumeurintah gaji hana empat. Ya, oh, pokok jih sakasok bajée nyan ka beureh nyan. Nyang abéh aneh, cukôp lagak geupakai dumpeue kôb tadi nyan. Ho geujak, bak rumoh sikula SD, soe kalon, aneuk miet meu'èk idong. Mulai phon glah sa aneuk miet sampai ka glah nam, ka 6 thon ibu nyan hinan tugaih malah ka leubeh. Hantom meusigoe aneuk miet SD ikheun, "Ibu cantik banget." Hantom ikheun, tapi pakon lagak that geujak bak rumoh sikula SD. Padahai mubak SD nyan tacok jakrong tapinggang, tajak ju keunan, pakai jak teuleuko ma, satu tambah satu, dua, dua tambah dua. Ini ibu Budi, ini bapak Budi, ini neneknya, ini tetangganya. Ya Allah. Ini tetangga Budi. Tetangga Budi bernama Mae. Yang sebelahnya Rusli. Yang di tengah-tengah itu nenek Budi, Wak Munah. Habéh urusan dia, awak. Tapi kenapa lagak that kôb tari? Nyang aneh lôn keumeung peugah, nyang ngon manusia kan. Watée manusia cukôp lagak, peulisi, peulisi. Watée jak meusti awak Koramil, lakée meu'ah pat na Koramil. Takot lôn peugah nyoe idrop keke. Hana peue, syedara lôn kan. Ya, syedara lôn cinta nyang teuk, kamoe keuluwarga. Mak geuh nyan ngon mak lôn uroe jih watée udeb na meujak-meujak. Seulama meuninggai mak lôn hana meujak-jak lé. Aci neu anggota Kapolsek, anggota Kapolres, anggota polisi mandum, watée jak u kantô kan cukôp lagak pakaian. Keunong pakaian-pakaian dinas, sipatu beumeukilat, bajée lagak. Artinya meunoe, hanjeuet meusti anggota Koramil, hanjeuet watée beungoh jak u kantô Koramil ngon bajée oblong, ju meunan jak ngon bajée oblong meutuléh inoe gamba seumprot lom, hanjeuet. Ngon silop Jepang jak u kantô hanjeuet. Apel di Kapolres, ci neu sab idang awak Kapolres, ha, sab mandum lagak-lagak. Ureuëng santiet-santiet dong meubaréh ku. Siap! Cot! Mandum meunoe. Ya kan? Istirahat! Gerak! Nyoe teudong, meusti gatai, gatai nungku hanjeuet karuan. Meusti gatai bak aki, hanjeuet lakée meu'ah, Pak, gatai dak, oh. Ya kan? Meusti gatai peutheun, ilong kan meunoe, han lôn jeuet tanyong khusus, ah. Meusti teukeudi cirét teukiban, ah. Meusti cirét hai teutheun, oh, nyang kan ka payah goyang-goyang dia. Nyang meusti watée lagée nyan kiban peugah teuh. Peutheun cit, ah, ka payah pakai pampers dia. Nya, ha, nyang peureulée peugah peue takon tahina, kon lôn keumeung hina nyan. Nyang lôn keumeung peugah begitu taat, begitu disiplin kita di saat menghadapi sesama manusia. Pakon ngon Allah nya, nya jeuet masalah. Pakon ngon Allah hana lagée nyan. Ureuëng inong bunoe cukôp lagak-lagak, geujak undangan, bajée BO hana paih nungku sab, BO pudar tabloe laén, tapeusan bak OLX ikeu lawét nyoe. Ah, pokok jih keunan lah. Tapeusan uroe nyoe siap pulan ata pat tamita uroe nyoe taeu bak HP pat nyang na meukat tabeudôh tayak bloe. BO bajée nyoe hana paih, BO beukah bajée nyoe tapulang tasok beulagak bajée mas. Hana deuh droe lé. Tatanyong ija Telkom pajan nyoe, nyoe pusaka nungku. Ata bak mak tuan jameun. Padum boh aneuk miet ka? Tujoh, teungku. Tujoh. Tujoh boh aneuk miet ngon ija Telkom nyan. Saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 14 thon. Hana deuh droe. Ija krong teuh geuseumayang geugilhô, alah ureuëng inong geutem gilhô meunoe bék deuh tumen. Geugilhô nyang keuteng bacut. Watée lheueh bak tumen, iék keudroe ija krong, rrrr, watée. Tika seumayang, ci neupeurati, nyoe teuh lôn peugah peukon, tika seumayang, di musala nyoe. Tapi laén di rumoh siat tagantoe HP meujuta, siat tagantoe teuh hana paih puah tapinah aju nyan tagantoe laén tajak. Tapi tika seumayang nungku, na nyang model gamba meuseujid nyoe, watée taeu nungku ka 18 thon nyoe. Hana deuh lé pucak meuseujid, teuta ka lagée gamba depu bata inan na. Hinoe gampông di Cot Trieng nyoe, ci jak rata rumoh uroe nyoe, lagée lôn tuan peugah bunoe, laptop na i rumoh, uroe nyoe tablet nyan, nyang model raya nyan, tablo keu aneuk miet jutaan, trok 2 juta sijuta teungoh dan sebagainya. Itu nyoe HP tapakai malah geutanyoe nyang agam-agam, trok dua-dua boh pakai HP, nyang raya saboh, nyang ubeut saboh, nyang ureueng inong pih lagée nyan. Tapi ci tanyong rata rumoh na Quran padum boh na. Ha, ci jaweueb keudroe. Na rumoh nyang watée geuneuk peutamat aneuk miet geujak cok Quran ban tabuka siap, tabuka phon Fatihah ka hana. Na lom siap teungoh tabuka ka hana até teungoh Quran. Boh musabah nyang bri. Boh musabah, boh musabah padum yum boh musabah uroe nyoe. Boh musabah nyan 20 ribée saboh. Lôn tuan pernah lôn bloe boh musabah saboh. Lôn jak bloe peue laén nyang pat i Bireuen nyan, nyang bak keudè bak simpang peuet nyan kan, bak simpang peuet bak tugu nyan. Keu nyoe ka bak sagoe nyan ka ureueng meukat jilbab dum, keudeh lam ukeue lom uteuk. Meukat mainan aneuk miet. Bak saboh uroe lôn piôh. Lakée bloe boh musabah. Itanyong bak lôn, "Teungku, keupeue boh musabah?" Ka lôn neuk bloe saboh lôn keumeung peuduek i meuseujid, lôn peugah bak sagoe mimbar. Biasa lôn dang imum uroe Jumat lôn peugah, "Peureulée boh musabah." Teungku cok ju saboh ikat. Saboh ikat ju. That jai boh musabah. Pai lôn keupeue lôn that, kon keu meuseudeukah-meuseudeukah di bèk saboh mantong. Saboh lôn jok. Lôn cok. Lôn cok lôn ba, lôn puwoe u gampông, lôn lhat bak meuseujid, seudeukah ureueng nyan. Lôn lhat nan. Ngak meuratéb-meuratéb. Lôn kalon baroesa boh musabah nyan ka gadôh, lé soe cok. Bahwa menandakan bahwa ureueng hana boh musabah i rumoh dum. Itanyoe meunyoe seumpat lakée, geulakée teungku na boh musabah siat, gét-gét teungku neupeungku preh lé siat. U keudeh u mon geuplueng, jak cok taloe tima, geuku-ku taloe tima. Empat teungku. Nyan kan, boh musabah hai na. Beuna boh musabah. Tanyoe-tanyoe tuha beuna boh musabah lah, bak jaroe beuna boh musabah. Keupeue teungku ngat teuingat nyoe na boh musabah bak jaroe, cit ka harôh meukheun-kheun sigoe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lôn teuingat lé, mat lé, hana peue-peue seuréng nyan. Enteuk meuseuréng blah ranoe barak wie boh musabah bak jaroe uneun boh anggor. Eu lé boh musabah, eu lé boh anggor. Nyang seuréng ngon boh anggor, boh musabah le tuwoe. I rumoh tanyoe hai mi meutuwah, ci neudeungoe lôn meupeugah. Tena péng, tena neubi raseuki lé Allah. Neubloe Quran beuleu i rumoh, beuna Quran. Meusti padum droeneuh i rumoh, tujoh, tujoh boh bloe Quran. Peuduek lam kaca nan, peuduek nan. Oh, hana soe beuet teungku nyang gét, sibeumantap beuna tabeuet. Ha, hana tabeuet bèk, keubah ju Quran. Neubloe Quran, neubloe nyan ureueng agam tupi, beuna tupi, cok lat tupi, lat tupi bak labang. Alèh nyan boh musabah lat-lat nan. Peuduek boh musabah, beumato boh musabah nan. Bah nan keudeh meulat-lat ju boh musabah nan. Alèh nyan, nyan, neubloe kitab-kitab, neubloe. Neubloe kitab Matan Takrib, neubloe Bajuri saboh set, neutanyong bak aneuk peue-peue kitab bloe ju. Neubloe kitab Yanah, Mahli, peuduek lam kaca. Nyan keuhiasan rumoh ureueng Islam, keumantap. Dan itu manfaat. Bak saboh watèe singoh takheun bak aneuk, "Beujeumot kajak beuet nyan hai. Ikah sagai nyang ka tem jak beuet." Takheun lé ayah, "Peue cit keuneuk peugah lé kah hana kajak beuet?" Ka eu lôn, ka eu lôn aneuk meutuwah. Hei, hai kitab, tatunyok dah kitab. Walaupun hana tajak beuet. Ikheun lé aneuk, kra ayah kèe jameun. Peunoh kitab. Watèe ka ibeuet aneuk singoh, iteumeung beuet. Insya Allah gara-gara tabloe nyan, singoh siap, iteumeung beuet lé aneuk, watèe iteumeung beuet lé aneuk, ilop kitab. Bai eu kitab yah, nyoe kitab ayah lôn jameun. I eu lam kitab abéh mulai phon sampai tamat ibeuet, meusikrek hana meutuléh. Hayeue ai ulèe ayah kèe. Hantom geutuléh meusikrek baték gafai kèe. Padahai cit hantom da eu pi pane tuléh meunan. Ya, insya Allah. Lôn hai mi, meunyoe lôn peugah nasib lôn, keupeue lôn peugah man bak dakwah kan. Lôn kok gasien udép. Kok gasien, dua ngon mak tinggai. Lôn maka geuboh nan lé ureueng chik Abdul Wahid. Wahid satu, memang sidroe lôn. Hana adék, hana abang lôn. Hana kak lôn. Sidroe lôn. Watèe lôn dalam keuadaan gasien jameun, lôn peulara leumo gob. Mak lôn cukôp tuha ka. Bak saboh uroe nan teupeue peurmintaan lôn jameun, nyoe banyak kon. Mak lôn neubloe kitab Bajuri mak, padahai lôn beuet na. Lôn beuet Matan Takrib. Bajuri lôn bloe, neubloe mak. Watèe neupeubloe leumo, neubloe kitab Bajuri keu lôn. Geukheun, "Hai Wahid, keupeue keu ikah kitab nyan? Hana ka beuet lom." Hai mak neubloe ju, hana neubloe, pokok jih neukeubah-keubah neubloe ju mak. Kadang habéh-habéh umu droeneuh singoh, aku teumeung beuet. Ah, hana soe bloe lé kitab lôn, lôn peugah hana lôn dua ngon mak lôn tinggai. Rupanya peue nyang lôn peugah nyan trok neubi lé Allah. Geubloe lé mak lôn, peubloe leumo, bloe kitab, Bajuri geubloe. Ilôn meukutu'oh tan Bajuri nyan. Hana kutom ku-eu kitab Bajuri, tapi kuyue bloe geubloe saboh set. Kok galak lôn keu kitab nyan. Meuninggai mak lôn, beutôi lagèe lôn peugah, meuninggai mak kana kitab ilôn. Sehingga lôn teumeung beuet kitab Bajuri nyan. Nyan, meunan. Hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe dalam udeb. Peugét persiapan. Oh, hana singoh Teungku, hana teumeung beuet aneuk, tajok keu gob, tameuseudeukah. Tameuseudeukah kitab. Lôn pernah lôn meuseudeukah kitab I'anatut Talibin saboh set keu gob. Na ureuëng susah Teungku, lôn peugah neujak bak lôn, lôn peugah bak ayah jih neuyue jak bak lôn, geubeuet icot trueng watée nyan, dicot trueng. Lôn tanyong, "Na iwoe si pulan?" "Na." "Pajan gisa u dayah?" "Hana kitab Teungku." "Neuyue jak bak lôn, jak cok kitab." Lôn meuseudeukah saboh set kitab I'anatut Talibin. Uroe nyoe gobnyan jeuet keu guru rayeuk dicot trueng, jeuet keu waki abu dicot trueng. Teumpat keudè Krueng Mané geumeukat, neujak aju na keudè, nan keudè Nabawi, nan keudè, keudè Nabawi geumeukat kitab-kitab di dalam. Pernah lôn meuseudeukah kitab jameun manyak-manyak lôn keu gobnyan, insya Allah ka jeuet keu gurée rayeuk gobnyan. Ha, ni kalian. Maka hadirin yang berbahagia, meunan persiapan, maka dia meureumpok ngon Allah beulagak lôn ulang-ulang lom. Ureuëng agam Teungku, kôb ramé ureuëng geutem seumayang uroe nyoe. Uroe nyoe seumayang geutem. Tapi untuk menjaga solat nyan, adab dalam seumayang nyan, nyan nyang geutem. Ureuëng teuta uroe nyoe geujak ngon moto garang geudeh. Meunan trok watée seumayang, plak geupeudong moto bak-bak galon geujak seumayang. Tapi watée taeu ateueh ureuëng seumayang nyan hana adab. Ureuëng-ureuëng agam nyoe lakée meuáh, ngon luweue li geuseumayang, luweue-luweue li geusok bajée-bajée oblong. Ha, bajée oblong. Aci neueu droe meunoe contoh hana adab lôn peugah. Meusi sidroe imum, geudong imum, bajée oblong, luweue li, ék rab até droeneuh ikot. Han kan? Ha, neu hana adab ureuëng nyan. Meunyoe meunan geuseumayang keudroe geuh pih hana adab cit, i geudong. Meusi sidroe ureuëng bajée oblong meunan, luweue li geubaca doa Teungku meutupi tan. Hana rab até takheun amin ureuëng nyan. Ya, ni kalian. Meunyoe meunan adab itu berjumpa dengan Allah. Tanyoe beusiap meureumpok ngon Allah. Aci neueu contoh nyang paleng toe beuh. Nyoe malam nyoe, nyoe lakée meuáh. Teungoh dakwah lagée nyoe, siap geujak tumin keunoe, tu geujak keunoe. Siap. Nyan meurumpah-rumpah ureuëng mumat jaroe ngon tu, siap meurumpah. Atau uroe geujak, siap meurumpah-rumpah uroe. Tapi na ureuëng Teungku, hai jeuet mumat jaroe ngon tu. Pakon? Ikheun, hana paih sagai bajée. Bajée-bajée oblong, luweue li model beukah-beukah nyan itu, hai jeuet mumat jaroe ngon Teungku, kan? Pakon? Meunyoe malée. Ulama adalah waréh Nabi. Ngon waréh Nabi han tajeuet meureumpok gara-gara pakaian. Ngon Nabi ék tajeuet meureumpok di akhirat. Ha, lôn tanyong bak droeneuh mi, sikeudi tumin geujak keunoe malam nyoe, droeneuh nyang sok siluweue legging, neujeuet jak meureumpok ngon tu. Ha. Tapi meunyoe droeneuh neupakée teuleukom, rok panyang, jak mumat jaroe, watée neujak suab nyan, jak mumat jaroe ngon ureuëng malém, neutôb jaroe-jaroe, neumumat, ah, tu, neumeudoa, neucom, meunyoe na poto, poto sigoe tu, neujeuet dong. Tapi ngon luweue legging bajée keutat, tu selfie sigoe jeuet. Neujeuet. Han, meunyoe meunan ngon waréh Nabi han neujeuet meureumpok, ci neubandeng-bandeng, ék neujeuet meureumpok Nabi Muhammad di akhirat. Beugét that meutuah. Maté kah han ka teumeung meureumpok ngon Nabi Muhammad gara-gara kasok siluweue keutat. Gara-gara kasok bajée keutat, hai dara, hai di akhirat han ka jeuet kheun nyan Nabi keu singoh. Han ka jeuet meureumpok. Walau geuhôi lé Nabi keunoe ka jak, ho laén payah taplueng. Aneuk lagée nyoe geuhôi lé Abu Kuta Krueng keunoe ya, mantong luweue li, u, kudeh taplueng. Ureuëng agam meunan. Han tajeuet meureumpok ngon Nabi. Meunyoe ngon Nabi han tajeuet meureumpok, ngon Allah han tajeuet meureumpok. Nyan, maka inilah tujuan nyang geutanyoe beugét pakaian, meureumpok ngon Allah. Tapi ci neueu uroe nyoe na ureuëng lam meuseujid mi meutuah. Lheueh geuseumayang geucok ija krong geulipat ngon luweue legging lam meuseujid geucengklak-cengklak geujak. Beuhe that ureuëng inong nyan. Ulok-ulok that ureuëng inong nyan ngon Allah. Tanyoe agam uroe nyoe ngon luweue ngon bajée oblong nyan tajak u meuseujid. Talakée raseuki bak Allah uroe malam, "Ya Allah, neubi beuseunang, beuseunang, beukaya lôn." Padahai leubeh-leubeh lagée uroe Jumat, contoh. Jumat itu adalah hajinya orang fakir. Meunyoe haji kiban tajak haji, ci neueu lagée ureuëng jak haji pakaian putéh, dumpeue. Meunan, malah geutanyoe cit istimewa that tasok pakaian putéh. Sunat sok pakaian putéh, leubeh-leubeh tajak u meuseujid. Pakaian putéh, pakaian Nabi, pakaian putéh, pakaian persatuan. Teuh tanda persatuan. Ci neueu ureuëng jak haji, ubena manusia lam donya nyoe tajak u tanoh suci mandum pakaian umrah, pakaian ihram nyan putéh mandum. Hana nyang ijo, hana nyang kuneng, saban. Artinya pakaian nyang tajak bak Allah. Ahli nyan pakaian tawoe bak Allah putéh. Ci neueu ureuëng watée maté, mandum ija gafan putéh. Sidroe ureuëng dicot trieng kaya that-that geuh nyan, watée maté putéh ija gafan. Nak meudeh kareuna geuh nyang kaya meuijo teuk. Meusi tapeugah ija gafan ijo kareuna geuh nyang kaya, ija gafan ijo teungku. Meusi maté geuh nyan wajar, oke lah. Meunyoe hana wajar, artinya meunoe, lheueh maté jeuet keu poncong, jeuet keu poncong ijo, ha ya ureuëng teungku. Pakon ureuëng ya keu poncong putéh. Ureueng agam geuwoe poh 3 malam u rumoh Teungku, peulom lawét nyoe nonton-nonton bola, poh 4 barô trok geuwoe. Poh 4 barô geuwoe, ban geuwoe siap geupeudong honda geujak u likot moh bak mon geuneuk arah aki. Rupanya na taloe adé jam gantong jak teuleukom droe geukuet lé peurumoh. Siap ipot angén meugok-gok teuleukom, beureutéh geuplueng. Honda-honda tinggai tilop-tilop, mani nambak mon deumeucok. Hana geuwoe, singoh geutanyong lé peurumoh, "Beuklam peujak nan woe?" "Peue woe ma keuh?" Ka lheueh kuwoe beuklam bak mon, siteudong bulat aju. Pap ku. Peulom na ureueng sampéng rumoh meulinggai, cit ka nyan ju teubayang, na geuwoe beuklam. Nah. Pakon yo teuh keu ija nyan putéh, ci meunyoe ijo Teungku, hana peue. Maka poncong yo teuh putéh, ci meunyoe poncong ijo, igrok-grok lam gampông, ikhém ureueng sakét pruet-pruet. Ikheun lé poncong, "Hék tagrok-grok meusidroe tan soe yo, tawoe taéh lam kubu na cit lom." Putéh, beuputéh. Maka Sirul Mubtadin putéh, cit watée putéh mandum. Meunyoe neujak mi, meunyoe na neubi lé Allah panyang umu neuh, mudah rezeki, watée neujak haji, watée neukalon wukuf di Arafah, ureueng beureumalam di Mina, watée tadong lam malam nyan mi, kareuna hideh lampu jai that-that mi, takalon teuh ureueng éh lam Mina nyan. Masya Allah, putéh lagée broh, lagée broh di Mina nyan. Teuh lam padang Arafah putéh, teuh tiek-tiek manusia lagée broh manusia, hana muri teungku, hana muri, hana taturi nan Kapolres, hana taturi pimpinan dayah, hana taturi awak meukat sabu-sabu, na saban mandum. Putéh. Ya, artinya tanyoe saban di sisi Allah. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, buka ci neu-eu teuh uroe nyoe, padahai uroe Jumat itu haji orang fakir. Tapi pakon ureueng-ureueng syik nyoe, nyoe mi ka neuk keu lakoe, neuk geujak u meuseujid, neupeugah, neusok pakaian putéh. Nang paih cit bajée-bajée jubah nyan tabloe lam putéh. Maka lôn peugah di Arab, trok awak meukat HP Teungku surban jipakée, supir moto surban jipakée. Awak meukat kaméng, bajée jubah aju, surban ubé raya roh, tacom jaroe awak meukat kaméng trok keudeh. Tapike abu cit, padahai abu-abu teuh. Ya, awak meukat kaméng, pakai surban. Itanyoe u meuseujid tajak hana göt. Ngon bajée oblong jak u meuseujid. Uroe Jumat, sok tupi, tupi pèt geusok, trok u meuseujid, cok tupi puta u likot. Na nyang teuteudong, "Allahu Akbar." Geujak nyan blak geudang ikeue, "Allahu Akbar." Ban tablek mata, ban ta-eu bak rueng, ubé raya meutuléh, "Minumlah la segar agar hilang panas dalam." Keupeue ngon bajée nyan tajak u meuseujid? Meunyan nyan cit nan toko ubé raya usaha dagang, Subur Tani, menjual rondap bak rueng, kromoson dan pelita. Nyang saboh model cit model bajée koran, ngon bajée koran keunan nyang meutuléh-tuléh bak koran nyan cukup jai, keumeunyoe tabaca nyan habéh bak Fatihah, na habéh tabaca nyan lom. Itu keu imum ka ghairil maghdubi alaihim, deungon berita na pantun lé likot nan. Makan mangga sambil berdiri, makan campli sambil duduk. Oh, pokok jih na keuseunambong pat atau. Dah neupeunyak preh, trok bak nyan neupreh. Nyang meutuléh bak rueng nyan, nyan. Helm, ci neu-eu ata lôn peugah, ci neu-eu neuseunduduk, neuseumike ata lôn peugah nyan. Nyoe takeubah teungku bukon, ci neu-eu. Ateueh droe teuh maséng-maséng. Yum helm 400 ribée, 380, 300 ribée. Ka nyoe mi, yum helm, mandum ureueng sok helm. Ata geujak bak jalan pulom na seupi-seupi, kok ya geubeuna helm. Helm neu-eu na ureueng sab na helm. 300 ribée ék geubloe helm. Tupi, 20 ribée saboh. 25 yum tupi. Hana tupi. Uroe Jumat hana. Kon uroe Jumat geujak meuseujid, nyang abéh gura uroe raya geujak hana tupi ci neu-eu uroe raya. Nyoe dalam peugah. Jak ju sepeng ôk model peudang ôk lam tincu meunoe jak seumayang. Lat musala bak bahu ôk tincu meunan tetek geuchik ngon Cristiano Ronaldo lé salah tamong jih. Uroe raya. Meunyan nyan na nyang model pakek tupi di tupi pih ka kuneng, ka lagée boh tutui tupi. Ija krong geuten, ibajée beukah geutiek, misée geukakok panyang hana koh-koh meunan. Ageuduek nyan bak sagoe, teungeut lom, iya bah meurijah-rijah lom. Kai kamat, hana beudôh-beudôh. Beudôh na nyang muda beuladeh cukée ngon, ka peugah siat geuh nyan. Teungoh geuh nyan bak sagoe, kurang. Ikheun lé aneuk muda nyan, bèk tapeugah, han tajeuet nyan. Kadang aulia, aulia. Nyang ngon peurtali taplè u ateueh tatot aulia model nyan, ék ipajoh lam meuseujid. Maka lôn peugah bunoe cit jak u kantô polisi garang deh ya keu komandan. Watèe jak bak bank tugaih beungoh, kôp lagak bajèe bak bank jak ngai eu lé ureueng guru sikula SD, kôp lagak SMP lagak lom, apalagi jeuet keu dosen. Ramé ureueng kalon cit cukôp lagak. Pakai dosi-dosi dumpeue beulagak, tapi watèe meurumpok ngon Allah mubacut dan lagak. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak geutanyoe beulagak meurumpok ngon Allah. Tanyoe meurumpok ngon Allah meunoe contoh mi eu, ci neu beuh. Allah talakèe bak Allah beumudah rezeki watèe gèt, watèe tapula padé lam blang, ya Allah beugèt padé, beutroh jakeuet, ya Allah beuleu padé, ya Allah teungku keupeue pulée beuna rezeki talakèe bak Allah sabe-sabe talakèe. Tapi watèe tapeuleumah bak Allah nyang hana gèt. Iji satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah mi eu, contoh beuh, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di gampông Cot Triang nyoe. Geuturi lôn tuan meulalui HP, nyoe lakèe meu'ah contoh. Geudeungoe-deungoe bak HP na aneuk geuh buka-buka YouTube, na ureueng ipasoe lôn tuan bak YouTube. Hana ilakèe idin bak lôn, nyang awak pasoe-pasoe meusaboh tailakèe idin bak lôn. Ha, awaknyan mita péng, awaknyan sigoe buka itamong péng, ikèe habéh péng ku. Ha. Hana ilakèe idin, nyan lôn hana kupi idin nyan. Awak-awak peugöt lôn ipasoe bak YouTube, nyan tukang pasoe bak cu hana ilakèe idin bak lôn. Awaknyan mita rezeki keu masalah neudeungoe, hom neuroe nyoe masalah bak YouTube jak pasoe lôn. Soe yue pasoe ma lôn keunan. Ilôn hana kuat dagang, jih kai dagang na ata lôn nyan. Ka? Ci neudeungoe. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe sa. Sanyoe lôn pernah di WA lé sidroe ureueng dari Malaysia. Na mantong pa. I WA, "Teungku, lôn kamoe dari Malaysia, Teungku. Kamoe seunang that meudeungoe droeneuh, alhamdulillah, meudeungoe ceuramah-ceuramah droeneuh meulalui YouTube, Teungku." Itanyong bak lôn tuan, "Pajan neujak u Malaysia lom, Teungku?" Lôn peugah, "Hana undangan dan hana keuseumpatan nyoe." Ha, dari Malaysia, tanyoe bai WA. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe nyang galak geuh. Sehingga geukheun lam até, "Ya Allah, Tuhanku, hawa keuneuk deungoe Teungku Wahid nyoe." Nyoe contoh beuh, contoh. Ka dak pujoe-pujoe. "Hawa lôn, ya Allah, Teungku Wahid nyan beutrok sigoe keunoe gampông nyoe." Geukheun bak aneuk muda, "Hai, ka peuduek dakwah sigoe Teungku Wahid ka undang. Nyang keunan nyang bak HP nyang dari Tualang Cut nyan ka undang." Sehingga geukheun, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe trok Teungku Wahid nyan keunoe, ya Allah, lôn meukaôi, ya Allah, Tuhanku, siôn ija krong keu geuhnyan." Nyoe contoh daleh pisoe jak peubuet nyan, soe nyang ka ilhab awak Cot Triang. Kan? Rupanya Teungku malam bunoe seupôt, jak komentar deh. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah di Dayah Pulan. Di Cot Triang na dakwah yang akan disampaikan oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Bèk tuwoe neujak. Geudeungoe lé ureueng inong nyan, "Alhamdulillah ya Allah, ka trok kaôi lôn ya Allah Teungku." Geubeudôh ureueng inong nyan geujak u keudè, geubloe ija krong siôn. Geu-eu ija krong sab, geu-eu nyang cukôp lagak nyan, ban geu-eu sab uma nyan, geutanyong, "Nyoe padum nyoe?" "Nyan dua teungoh, Kak." "Hanjeuet kureueng lé?" "Hanjeuet, Kak, dua lhèe lah." "Ha, ka bungkôh beuh." "Siap, yue bungkôh. Paget lagèe kado beuh." "Keupeue neujak bak undangan, bèk katanyong nyan, ka urosan kah." Bungkôh di ija nyan, sab. Lheueh geu-eu kan, ka lheueh geu-eu ija nyoe kan, ka lheueh geu-eu, sab. Rupanya malam nyoe geujak bak dakwah ikeue geuduek, geuduek lam kawan ramé geu-eu geupandang, geu-eu geudeungoe dakwah, masya Allah. Rupanya di ureueng inong nyan pih watèe geudeungoe nyan galak geuh. Sehingga watèe woe lôn jak seutôp, "Teungku, Teungku, Teungku." Geujak jak moto keudeh, "Teungku, nyoe seudeukah lôn Teungku, keu droeneuh Teungku. Lôn meukaôi Teungku, beutrok droeneuh neujak keunoe Teungku, lôn nyoe seudeukah keu droeneuh Teungku. Teungku neumeudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman beuh. Teungku meudoa sigoe keu aneuk lôn beusaleh Teungku, beuitem jak beuet Teungku. Neumeudoa keuluwarga kamoe Teungku bèk karu-karu lam rumoh tangga." Gèt-gèt insya Allah. Watèe lheueh siap lôn cok nyan lôn beurangkat neupih idin gèt lôn woe. Trok sikarat ubrak lôn buka, lôn ija krong kôp tari. Lôn meudoa keu ureueng inong nyan, "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ya Allah, neupeugah ureueng po seudeukah nyoe salamatan fid din, beuseulamat lam agama, fid dunya, beuseulamat geuh nyan dunya dan akhirat. Ku cukôp geuh doa kan? Ah, doa. Nyan doa lôn karena geujok ija krong nyan, ija krong. Nyak nyoe meunyoe ceunta na geujok, hana geujok, soe nyang ka ilhab nyang meudoa. Bèk enteuk ka peugah Teungku, Teungku, Teungku meudoa lah lagèe bunoe keu lôn nyan. Keu lôn Teungku. Po tan neujok, hana sapeue Teungku. Hana aé ku. Ya kan? Sombong that kon? Sombong lagèe lôn peugah bunoe, ngak beucocok ngon doa, tayue meudoa bak gob cukôp gèt. Tapi bèk siblah mantong, tanyoe Teungku kok gèt doa tanyoe, tanyoe keu Teungku hana sapeue na, hanjeuet meunan. Nah, rupanya hai mi meutuah di ureueng inong kok seunang até geuh. Rupanya geubeurang-beurang lôn ka lôn lé woe. Nyoe kon Rajab mi kon. Keubeutulan paih uroe raya, Ipeuduek lom lé aneuk muda, halal bihalal di gampông nyoe meusiboh meuseujid, ada kala peugah. Nyoe kon lôn jak promosi, artinya lôn undang lôn kon, bèk salah. Bèk enteuk trok keunan muphom, nyoe contoh deungon lôn peugah. Keubeutulan Pak Haji undang lôn lom hinoe gampông nyoe Teungku, ipeugah podium lagèe nyoe lom, sama persis, artinya jeuet tajak-jak nyoe kan. Nah, jak. Meurôh teuk lôn sôk ija krông nyan, na tageuseudeukah lé ureueng inong nyan, ureueng inong nyan na lam kawan. Watèe lôn tuan jak u sampéng meunoe lôn dong sa. Ureueng inong nyan na geuh inan, plak geuh ija krông nyoe, tinggai geuh, "Eh, ija krông lôn jok." Aci neubayang mi, ureueng inong nyan seunang até meuhan. Seunang lam até tinggai, "Alhamdulillah ya Allah, geupakèk bak dakwah, beutreun keu pahala keu ureueng syik lôn ya Allah, Teungku." Malah tinggai seunang ya, malah na keinginan, "Meunyoe na raseuki na, po ta kujok lom keu Teungku." Nyang geuseumiké lom. Po ta kujok. Peue kubloe bajèe saboh keu Teungku, teuma hana kutu'oh peue L, peue XL, peue M geusok Teungku. Pat kutanyong, peue kutanyong bak supir geuh nyan. Ah, na reuncana taneuk jok nyang laén lom. Ka nyoe mi kan? Ah, artinya, 'oh lheueh tajok keu sidroe ureueng, iba ipeuleumah bak tanyoe, ureueng nyan meurasa bangga ureueng nyang jok nyan, kan? Ah, begitulah contoh paleng kureueng lôn meupeugah ngon Allah. Tanyoe watèe ngon Allah, tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beugöt, neubi pulan, neubi péng keu lôn, beupulen, ya Allah." Tapi watèe na péng, bak undangan kok beulagak, watèe tajak rumoh Allah ka peubukèe-bukèe droe. Tajak meuseujid ngon tupi lagèe èk leumo ka meunan mo ba. Hanjeuet. Tanyoe meunyoe na bajèe 10 boh di rumoh, suet bajèe lamari, atô bajèe 10 boh. Watèe keuneuk jak meuseujid dong, kalon teuh nyang leubeh lagak, teuh nyang leubeh gèt, nyang neugalak geutanyoe, nyan tacok sab. Watèe tameukawen jameun ngon bajèe jah tapeuleumah droe teuh bak manusia, ci sôk bajèe jah nyan beulagak, pakèk beulagak jak u rumoh Allah. Nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bajèe nyoe, ya Allah, Teungku, ata kulakèe bak Droeneuh, ya Allah, Teungku. Bali keu mukoh, ya Allah. Nyoe yuem padé, ya Allah, mak yuem padé murah bacut, ya Allah. Ka teulat bacut, ya Allah. Baroe nyan ka 5.000 leubeh, nyoe ka treun 4.000, ya Allah. Ah, keu nyoe bajèe Droeneuh bi, ya Allah." Apa jawab Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kata Allah, meunyoe ka tu'oh syukur, nyan bak tingkah berterima kasih, nyan tunggu, kata Allah, "la azidannakum," akan kutambahkan, kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi kalau kamu tidak pandai bersyukur, teugeubi lé Allah nyang gèt, bak jalan laén kaba, bak jalan Allah lang brok sabe-sabe kaba, "inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku, kata Allah, sangat pedih. Ya. Tanyoe-tanyoe ureueng beuet beulagak tajak bak beuet. Tajak bak beuet beulagak, ba honda, tajak bak ibadat, ba honda barô meuseujid, ba silop barô. Itanyoe cina silop barô bak undangan, silop barô jak bak nonton bola, lagak silop, tajak meuseujid, cit silop Swallow siblah sapeue tu. Maka tanyoe teutrok meuseujid sabe ragu teuh, sai tasôk silop gèt, iyo teuh, iyo teuh kada. Watèe tajak ngon Mirado ban tawoe ka ngon Swallow dia. Watèe taneuk meuratéb, han tajak panyang, "La ilaha illallah, la, la," meutilak bacut ban teubiet, ka Swallow siblah sapeue. Gadôh silop. Nyang abéh gura meunoe gadôh silop meuseujid. Cina ko sering keujadian. Ureueng seumayang cu silop lom. Ban geuteubiet sa, geuteubiet sidroe ureueng. Hana abéh doa geuteubiet ju. Rupanya na nyang awai lom, lheueh saleuem hi ka teubiet jih. Ban geuteubiet sab, geudong ban geu-eu ka hana lé silop. Geu-eu bari nyan rata geuh. Pike na iba u likot jak tông nyan. Hana. Geuwét sagoe nyoe, hana. Geuwét sagoe jih, hana. Nyang sira geuwét nyan geukheun. Ka meuramah deh. Nyang keu nyan keu beu jak meuseujid. Tiga tajak jih keubut. Silop-silop ban tabloe. Lagèe deh. Nyoe model-model cu silop, keupeue cit jak meuseujid? Ci i hana gèt. Aneuk bajeueng. I hana gèt, aneuk bajeueng geukheun keu ureueng. Dudoe geukheun. Pap ku keu kacok takée, kucok ju soe nyang ata nyang na. Geusok ju silop gob, nyang bunoe geupeugah, aneuk bajeueng i hana gèt cok ata gob. Ikan nyang pi geucok ata gob. Geuteubiet ureueng nyang keu lhèe geu lom, ka gadôh ata silop nyang icu, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucu. Arab ban saboh meuseujid ceumeucu mandum, soe teubiet cok lé ata gob, cok lé ata gob. Padahai meunyoe tanyoe gèt akai Teungku sab, itinggai na meuseujid memang hana laén, bèk cok. Bèk cok, keupeue dak cok? Meunyoe tacok cit, sama dengan tanyoe cue cit. Ijih ata tanyoe, nyang gèt cu, tanyoe ata gob, ata brok cu. Bèk cok, ata gob memang kan droe ju ngon tapak woe. Tapi kan ni dia, soe nyang teubiet cok ju, cok ju. Nyang terakhir teubiet nyang hana cue lé, Teungku Imum. Teungku Imum kan hana geuceumeucu, hana geuteupeue cue kabeh. Hai keu inoe keu imum inoe dah, pala ini. Nyoe keujadian di masjid. Ha, sini kalian. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe, ka lôn ulang bak that, Nabi geutanyoe geupeusok pakaian indah untuk meureumpok ngon Allah. Pakai minyeuk wangi, minyeuk wangi lam syeuruga. Tanyoe meureumpok ngon Allah beugan, beuwangi. Bloe minyeuk wangi. Uroe nyoe dum minyeuk wangi meukat binéh jalan bloe. Seribu bunga. Malaikat suboh. Malaikat cot uroe. Dunhill. Bloe cok boh minyeuk wangi, jak masjid. Masjid boh minyeuk wangi. Makai tanyoe watée na ureuëng pakai minyeuk wangi, takheun, "Hai, kudang kok mumang, ku meusak lé idong. Kok brat mumang, ku tét brat, iboh minyeuk wangi." Cit hak ék tacom deh. Tanyoe nyang sering ata droe teuh balsem geuliga. Minyeuk kayée putéh. Nyang agam, nyang tuha-tuha, minyeuk GPU. Maka cit tajak meulasah. Na nyang iyup meulasah baru tajak. Hi, bèk minyeuk GPU, ban tajeungok watée ka awak murot watée. Lam meulasah nyang murot. Mana? Ya kan? Hai, tacom bahkan cit tanyoe jih minyeuk teuh. Itanyoe nyang cocok Pertalite taboh. Bensin, boh ju bensin nang dang ada. Bensin sekarang hana lé. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, nyan neukalon minyeuk wangi. Maka Rasulullah geucok lé malaikat Jibril bunoe, geucok pakaian syeuruga, geucok minyeuk wangi dumpeue, baru geujak meureumpok Nabi, siap geuplah dada. Geulakée idin bak Nabi, geuplah dada Nabi. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Nabi geutanyoe dua goe dalam udeb geuplah dada lé malaikat. Artinya dioperasi. Nyang peurtama watée ubeuet sigoe Nabi. Alheuh nyan watée Isra Mi'raj sigoe, geuplah dada geupeugleh até. Keupeue geupeugleh até deungoe? Menandakan bahwa até nyoe payah gleh. Payah gleh até. Meusoe-soe ureuëng gleh até. Ureuëng nyang gleh-gleh até geupeukeuramat lé Tuhan. Meunyoe ureuëng nyan na ibadat, até gleh, keuramat. Bék meunoe, bék modal até sagai gleh, han ibadat hana, nyan pih han jikeubut. Artinya na ibadat, beutôi tan ibadat, dan até beugleh. Maka le ureuëng ibadat até hana gleh. Maka Nabi yoh galom geujak cok seumayang, awai geupeugleh até. Nya, itanyoe uroe nyoe ka taseumayang até hana gleh. Maka lam seumayang brok até. Ci neueu tanyoe lam seumayang brok até. Ban tadong nyoe ka taseumayang. Allahu Akbar. Geudong ureuëng laén, Allahu Akbar. Bai rukuk, Allah. Itanyoe mata ukeue kon bak tika, taeu keudeh bak punggong gob. Taraya punggong. Nyoe peunan punggong, na luweue kolor Meukah peunan. Leumboi padum mesok luweue kolor. Keupeue diak seumike luweue kolor lam seumayang. Kolor gob lom kon kolor droe teuh. Até brok. Allahu Akbar. Sujud nyan bak tapak keu gob. Taeu tapak, taitam tapak ai. Hai jipeupleueng ngon boh-boh limeng. Padahai meunyoe iboh lagée ulôn uroe nyang kaporit ju, ngon kaporit tau teupluek ai. Abrai tam. Alah lancok dengai. Kalau. Akheun awak lancok. Ha, neuakai lam seumayang. Apalagi lheueh seumayang, ya, bunoe. Gadôh silop, cuma cucu, cucu, cucu. Padahai seumayang. Padahai watée deuh, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang icegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng seumayang nyang cue silop? Uroe nyoe lheueh seumayang i meuseujid, uroe nyoe aneuk miet muda-muda ipakée tah iba tah na HP. Na nyang pernah keujadian Teungku, itrok keunan aneuk miet muda nyan, i Beurnun keujadian, i Beurnun bak meuseujid Beurnun, meusigoe ngon lôn seumayang, aneuk miet daerah Tiro sang watée nyan. Ka idong lheueh seumayang, dudoe idong, meunan kata, "Hei, ka sayang, ka gabuk, ka lôn tanyong, pakon, pakon, pakon nyak, pakon dek?" Gadôh HP Teungku. Dompet-dompet gadôh. Pat gadôh, pat ka peuduek. Hana lôn seumayang tanyoe, lôn sôk siluweue, lôn pakée ija krông, kamoe aneuk miet dayah Teungku. Pakée ija krông, sôk siluweue, lôn peuduek i sampéng nan. Lôn seumayang ka hana lé, i sampéng jih cu. Tho cu, awak seumayang. Pancuri nyan seumayang cit, ma pane teuma jak cu teuma. Ha, nyan seumayang. Lam meuseujid uroe nyoe geutanyoe ka ragu. Maka cit meuseujid-meuseujid rayeuk uroe nyoe mandum pakée CCTV ka nyan. Keunan CCTV keupeue? Bahwa lam peunjadi, seubeunajih meunyoe lam meuseujid keupeue CCTV cit ureuëng-ureuëng gak jak meuseujid. Tapi ternyata nyang lam meuseujid uroe nyoe bisa hilang. Gadôh macam-macam. Trok bak celeng meuseujid gadôh. Ha, bak rumoh Allah ijeuet cu, peue paléh ureuëng. Ata Allah iju. I gampông lôn, lôn peuduek céléng saboh bak binéh jalan, hana ureuëng dong inan. Inan karena na ureuëng keureuja-keureuja, tapi peuduek céléng inan, soe jak geujok jeuet seudeukah inan lé. Rupanya bak saboh uroe hana lé ureuëng, hana ureuëng keureuja, Teungku, deungon lé-lé cok uroe. Tinggai céléng inan. Na ureuëng jak ngon Honda. Ilôn pih hana muphom, hana teuingat, tapeuduek ju meunan biasa hantom keujadian. Ka meuthon-thon lagée nyan. Rupanya trok sidroe ureuëng ngon Honda Pro, Teungku, ipakai ija krong. Trok keunan, sak silak ija krong, icok céléng, pluek yue ija krong. Oi, baplueng. Geulet ureuëng po keudè, "Oi, oi, oi, po, oi," jika kata. Sampai ureuëng nyoe hana pulang. Keuneuk beuet Yasin tiga beuraya pruet. Nyan kan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan kalian, maka Nabi Muhammad geupeugleh até, peunteng até. Pakon até nyoe beugleh? Até nyoe seumayang, seumayang nyan meunyoe gleh até, nyan keuh meureumpok geutanyoe, artinya seumayang geutanyoe komunikasi dengan Allah. Hai seumayang ka peugah haba ngon Allah. Ha, beugleh até barô meureumpok ngon Allah. Ha, ci neueu contoh nyang paleng toe. Hai mi, tabeudôh inoe tateubiet ramé-ramé, tabeudôh takeu u Banda Aceh, siap, ban tateubiet tajak, trok u Peudada meureumpok titi. Nyoe nyang peugah nyang panyang-panyang ilée. Lewat Peudada keudeh, i Beureunuen na titi. Alheuh nyan rata meureumpok titi, titi di Seulimum na titi, lheuh nyan di Jantho na titi, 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 trok Banda Aceh, meureumpok nan gampông Ulée Titi. Tapi keunoe nyan ka meureumpok ulée sang hana lé titi. Rupanya lewat titi nyan titi cit lom. Meunyoe tajak keudeh u Meulaboh ban saboh nyan Lamno titi, titi, titi. Meusti teukeudi pluk maté nyoe bak tajak-jak. I akhirat na titi peue hana? Nah, titi yang terakhir. Artinya titi Siratal, bukan Mustafa, Irona. Mustaqim, Mustafa, adik si Mustaqim. Titi Siratal Mustaqim hinan penentuan manusia. Artinya, meunyoe seulamat ureuëng bak titi yang terakhir nyan, maka selamatlah dia. Bak titi Siratal Mustaqim ada sebuah tulisan. Peue ata meutuléh, ci neudeungoe nyang meutuléh bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun." Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak, kheun Allah. Artinya, harta ngon aneuk han ék peuseulamat geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Beukaya that, han seulamat bak titi nyan. "Illa man atallah," kecuali nyang seulamat, kheun Allah. Ureuëng nyang meureumpok ngon lôn, man atallah, mereka yang datang berjumpa dengan Allah, qalbin salim, mereka yang punya hati yang sejahtera, até nyang gleh, até nyang gét, maka nyan keuh barô meureumpok ngon Allah. Ureuëng nyang gét até. Maka neukheun lam hadis, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon wajah geutanyoe cantik, geutanyoe ganteng dan sebagainya, tapi walakin yanzuru ila qulubikum. Allah geukalon kepada, yaitu hati. Qulubikum, hati gata, wa a'malikum, dan buet gata. Até beugleh. Maka ci neueu teuk, karena di akhirat meutuléh ureuëng nyang seulamat nyang gét até, maka i donya nyoe pih bak tutu ci neueu. Asai na tutu reuloh, asai na jalan reuloh, asai na tikungan, mandum ituléh meunoe ituléh, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki, hati-hati, tikungan tajam." Na aneh tulisannya? Hana aneh, hana neuseumiké. Meunyoe taseumiké aneh, pakon aneh, ci neueu aneh tulisan jih. Ituléh hati-hati, nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet, ureuëng mé moto ureuëng mé Honda. Teugeujak ka ngon mata geukalon. Adak meudeh ka ituléh meunoe, mata-mata bék neupet mata titi reuloh. Mata-mata bék neupet mata tikungan, hinoe keumah ma neuh. Tidang moto ngon rem, tidang Honda ngon rem, kan jih tuléh rem, rem, bék tuwoe neuteuga rem nyan titi reuloh. Hana neuteuga rem inoe di akhirat neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Nyoe dub ramé ti ci jaweueb. Soe nyang jijaweueb nyoe hana mayang-mayang. Siapa saja yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3,5 juta. Ane kok aden dalu mai lông. Am ramah ke? Ya kan? Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya lewat ureuëng kon ngon mata, seulamat ureuëng kon ngon rem, seulamat ureuëng ngon até. Meunyoe ureuëng hana gét até, beugét imat rem, han imat rem. Karena kon rem geuteugon gah. Bum! Ureuëng hana gét até, blum, lam lu. Igok ka beh idang mandum, ho, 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 ka iseutôp lé ureuëng peugah jalan, moto krok ikeue, ho, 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 iga nyang geukeumpôh, ho, ho, ma keu, pam, geupok moto krok, liah idok lé ureuëng nyan. Até hana gét. Aci neu mi beda that-that até ngon mata. Maka kan mata nyoe sebenarnya nyoe mata nyang kana bak tanyoe Teungku, nyoe meunyoe basa geutanyoe meunoe, sekedar fantasi mantong. Sekedar fantasi. Pakon? Ci neu ureuëng buta. Ureuëng buta ka hana deuh kalon ngon mata, tapi peue nyang geupeulaku nyoe jeuet geupelaku lé ureuëng buta. Baca Quran na ureuëng buta carông Quran. Pakon geutem meurunoe? Padahai gobnyan han deuh kalon. Na ureuëng buta jeuet geupéh pageue kôb lagak, na ureuëng buta jeuet geu-ék u, na ureuëng buta macam-macam, malah na ureuëng buta uroe nyoe bisa olahraga dan sebagainya. Meunyoe mata nyoe kan fantasi peugah lé Allah. Aci neu, di saat até lalée hana fungsi mata. Contoh mi. Lôn peugah saboh contoh ci neukalon, boh nyoe hana fungsi mata. Sidroe utôh, sidroe utôh. Utôh nyoe watée geuneuk koh kayée, geuneuk koh bapeuen Teungku, teuntée gobnyan sab. Nyan, geupakék nyan peue ikheun ata nyan siku kan. Siku nyoe untuk peuteupat garéh. Geucok pensée ci neu sidroe utôh. Teungoh geukeureuja nyan ijak aneuk geuh, ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah." Geupeugah lé mak geuyue woe droeneuh siat, "Pakon?" Geukeureuja bak rumoh gob. "Pakon?" "Mak sakét. Ka pula-pula minggu mak tanyoe lé peue sakét, geuyue woe ju." "Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka woe ju kah inoe, inoe bét lé beuh, woe inoe." "Ka jeuet, ka jeuet woe ju." "Neuwoe ju pak beuh." Geucok ju, nyan, geucok siku, nyan, geucok pensée. Nyoe até nyan ka susah, até ho rumoh. Geucok pensée, nyan. Sab, geuceue kan, geupeuteupat garéh. Nyoe cukôp seuréng keujadian ubena utôh, lheueh geuceue, geucok pensée, nyan, bak punyueng geulat. Nyan ci neu neupeurati utôh nyoe talôn peugah. Geucok ka gajoe geukoh gru, geucok palée geupéh tom, tum, tom, tum. Sehingga geubeudôh ureuëng po rumoh. Geucok geuba ié lé ureuëng po rumoh. Watée geuba ié geukheun lé ureuëng po rumoh, "Utôh, utôh! Hai neujieb ié lé, oh, empat neujieb ié. Gét, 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 peuduek ju inan. Kan neujak jieb baju lé nyang bék tamong sidom-sidom nyoe. Jeuet, jeuet." Geubeudôh utôh geutreun, jak jieb ié. Hana meunyoe peulitek seumeungeut, beurangkat jeuet. Mek neupiké kamoe teungku hana carông. Dub noe ramé na kuteumeung peungeut. Kon hai pane peungeut, ci neudeungoe lé, nyoe teungoh tapeugah masalah até tanyoe, ci neudeungoe. Utôh nyoe ka hék geuduek geupiep rukok dan sebagainya, dudoe geucok siku, teungku geuneuk koh lom kayée bék uteuk. Sehingga ka geujak seutôt siku, geuseutôt pensée. Geuseutôt pensée ban saboh nyan, nyoe ceurita até susah. Ho pensée, ho pensée, siku bak jaroe. Na aneuk miet geudhôi aneuk miet. "Ka pinah, ka pinah, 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 pinah." Keunoe bak buet gob ka deuh, deuh, deuh gob. Ibu dan aneuk miet beureutéh bloe. Geujak eu lam guni ho ka pensée geuseutôt, geucok labang, labang geugaréh-garéh. Hana paih. Sampai na nyang pernah geujak u keudè jak bloe pensée laén. Geukheun bak ureuëng meukat kabi pensée sikrek. Ikheun lé ureuëng meukat keupeue pensée le that na reuncana jak sikula lom droeneuh kon. Pensée nyang kana hana kutuho bak punyueng neuh ma keuh. Na. Éh na mata, éh na punyueng, han deuh kalon, pakon até susah. Ci neu contoh nyang paleng tolom. Bék lé na peureulée contoh-contoh, dungkot jai contoh, hana meubeutôi lam moto, bak tikha moto. Ata ureuëng hai tem muphom nyoe hana tapeugah contoh, keujeuet tanyoe seumeubeuet beuleu contoh. Ngat mangat muphom ureuëng. Ci neu beuh, nyoe contoh até susah, mim kan? Ya. Sidroe ureuëng inong nan geuh Kak Mah, ureuëng Cot Trieng. Oh, bék, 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 bék. Bék. Bék, takot teupeh peurasaan, bék. Sidroe ureuëng Kak Mah, ureuëng Banda Aceh. Ya. Geumeukawen u Cot Trieng. Rupanya bak siuroe, uroe Senin meusti lagée singoh. Singoh peue uroe Minggu? Senin. Oh, pike ka tuwoe na. Uroe Senin aneuk miet ban beungoh ka jak sikula. Ka jak sikula. Iwoe aneuk miet poh 1 biasa, atau 2.30 iwoe aneuk miet. Lakoe ka geujak u neuheun keunan. Ka geujak u neuheun. Tinggai di Kak Mah i rumoh. Itelepon lé adék di Banda Aceh. Kring, telepon geucok HP. "Assalamualaikum." Kheun lé adék, "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe soe kah ni, ya?" "Nyoe, Kak." "Kak, peue tani?" "Kak." "Pakon?" "Kak, pakon?" "Bapak." Aci neupike mi, meunyoe nyan irama, ikheun, "Bapak." Nyang kiban teubayang? Teubayang bapak cit ka lheueh jaga phan. Ya kan? Keu nyoe, aneuk nyoe dari segi irama mantong ka dapat nilai kan. Roh tanya, "Pakon bapak?" "Bapak, bapak reubah bak mon beukla-," oh, paham ku. "Bapak reubah bak mon beuklam nyoe bak rumoh sakét." "Rumoh sakét tah?" "Inoe Banda Aceh." "Nyang keu rumoh sakét tah?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Ha? Ya, nyang rayeuk kan? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin, lakèe meu'ah. Zakaria adék geuh nyan, adék geuh nyan kan. Rumoh sakét Zainal Abidin. Geukheun lé Kak Mah, "Mak pat?" "Mak nyang pat." Ci jok HP bak mak siat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban kah Mah inan di Cot Tring, ya?" "Alhamdulillah, Mak sehat." "Soe sakét, Mak?" "Bapak geuh sakét, reubah bak mon beuklam, iék darah tinggi geuh." Ipeuriksa darah dokto, ipeugah 600 darah. Hah? Oh, tinggi that. Oh, tapeutreun, tapeutreun, tapeutreun. Ngon lôn jih lakèe kureueng. Hai, tapi saudara ada, kiban jih lakèe kureueng. Padum peureulèe droeneuh? Hah? 170, agak 170, yo. Kan dari 600, 170 itu. Buka keu, kiban dah bukan, man. Makanya, mbak saudara ada yang kemenan. Lakèe kureueng, kok berat-berat lakèe kureueng. Nyang keujeuet cit kok beda na. Abdul Somad kan tiep malam jak dakwah. Abdul Somad, i Aceh trok padum-padum boh teumpat sigoe-goe jak meuploh juta jok péng. Abdul Somad, Abdul Wahid. Lakèe kureueng tapi, tapi. Kupidin, kupidin. Arab mati gitu, dah. Ilôn ka teungoh 10, empat ka poh 12, ka 2 jeuem teungoh. Nyoe ka 2 jeuem teungoh mantong dang. Abdul Somad teungoh jeuem, ya, oh, ju. Mong ploh juta jok péng. Abdul Wahid. Juta teungoh. 2 juta. Habéh keu baju moto 1 juta. Pajoh meusati na habéh péng 300. Ah, jok keu supir 200. Ngai keu 50. Bukai lé. Ho ka trok cerita lé. Ku tak guna dakwah Melayu, ke pura-pura dakwah. Ka? Ha, sebab tapi Aceh ka keujeuet meunoe dakwah, meunyoe Jawa tu baru serius lé ku dakwah. Ka? Aci deungoe nyoe cerita tanyoe até. Ka, eukheun beuklam bak apak keu ié darah 170, ipeuriksa dokto nyoe ka itreun bacut. Geukheun lé mak geuh nyoe Banda Aceh bak Kak Mah, kawoe nyak hai keunoe. Sang bapak keu laén bacut. Kamu haba ka peugah meulaén that. Utakot peue-peue bapak keuh hana ka teumeung kalon. Nyang kiban até teuh. Anco até teuh. Antang beutapo keudeh keu nyoe mi. Ya, ada ureueng cit teuh. Beutapo dak jeuet na sayeuep ngon tapo keudeh. Takheun hai mak anjeut lôn woe ilèe mak keuh. Nyoe sebab meunoe aneuk miet ka jak bak sikula. Siat teuk siteungoh sa baru iwoe. Ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon, hana HP, gawai roh nyan na HP, ka rhot lam neuheun, meusigoe ngon gobnyan rhot. Rhot gobnyan keu rhot HP, HP jipakai lé gobnyan jeuet. Adak meusan kira gobnyan-gobnyan jipakai lé, sigoe jeuet tamita laén ngon HP. Tatanyong bak konter na HP, lakoe-lakoe na. Bukai lé, peubuet ka keunan lom. Beudôh Kak Mah kareuna jeuem ka poh 11. Ye, tingat geukheun, meunoe hai mak, enteuk lheueh-lheueh ho lôn woe, iwoe awaknyan sikula, iwoe ayah aneuk miet jih. Ah, lheueh-lheueh ho insya Allah lôn beurangkat. Kareuna poh ka poh 11 Teungku, geubeudôh geujak tagun teuk, geutagun kuah masam keueung. Nyan tu'oh masam keueung? Ah, meunyoe masam keueung hana tu'oh, rugoe duek cot trieng. Meunyoe bahasa kamoe blah radeh di Malaysia, tom yam. Kamoe ideh meunan meukheun. Ka, beudôh Kak Mah nyoe kareuna nangkot muloh ata geukeubah lam kulkas, geujak tagun masam keueung. Tagun masam keueung kana boh-boh limeng geutanyoe di Aceh, taboh boh-boh limeng macam. Rupanya lheueh geutiek asam-asam, lheueh geuboh kuah-kuah u dalam, geucok tiek nyang panyang geu keunan untuk teumok kuah. Ya, inoe daerah nyoe peue ikheun? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Ata na bahasa laén-laén mi, oh, na. Na i kamoe ideh blang meukheun, hinoe na ikheun umong, pat laén na laén lom ikheun. Memang tak peugah hari. Ha. Oh, saat nyoe kan watèe jak preh lôn na aneuk miet saboh saat nyoe hana tuho lé teungku nyan. Watèe geuék lam moto lôn geupreh lôn ideh meunasah kulah batèe saat nyoe kan geuék lam moto geupeugah ngon lôn di Meulaboh pernah ideh lé gob teungku. Pakon roh lôn kheun boh piek lôn jak tanyong. Di Meulaboh daerah Nagan Raya meunyoe takheun boh piek itampa teuh. Boh piek, ideh boh piek ka biasa. Ideh boh piek nyoe biasa tanyoe lakèe meu'ah. Nyata ada jeuet. Boh piek. Man boh piek peue cit takheun ideh? Boh pok. Ha, aneuk bahasa. Keunoe neu. Nyoe hai, nyoe kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong meukheun gantong. Bahasa Aceh Utara na ikheun beb, na ikheun kéh ikheun. Di Banda Aceh balum ikheun. Di Meulaboh ipok ikheun. Na ureueng Meulaboh lam kawan? Cit tanyong nyoe talôn peugah. Nyoe. Maka Bahasa ilôn keu cukup hék lôn seutèl bahasa, watèe lôn jak saboh-saboh daerah. Hék lôn sabab salah. Idéh i Meulaboh Teungku keu Kèh, Kèh. Nyan cantik ikheun. Maka lôn na peugah sampai ikheun lé aneuk miet sidroe lôn, lôn duek sampai ayah, "Ayah, ayah, itu nyoe keunan cantik, ayah, cantik." Ui, bukon até lôn, ilôn ka kupayah boh-boh. Geukheun lé ayah, "Nyoe cantik lôn," geucok kakèh, pap ku sidroe ku. Ilôn ka hék ku seutèl, kupike lôn cantik, ilôn tinggai ku aneuk miet kheun pih bèrèh sidroe ku. Sabab han tao ureueng kheun cantik lom. Rupanya kakèh. Aneuk bahasa. Maka lôn peugah bunoe, aweuek nyan bèk sampai eunteuk salah lom ka. Ci deungoe. Peudeuh ureueng inong bunoe nyan geucok aweuek geuteumok kuah. Watèe geuteumok kuah geucok geurasa. Kureueng sira beu. Kureueng boh limeng. Karena até susah. Ci deungoe mi, nyoe meunyangkot ngon até susah. Geucok aweuek, ha, pluk lam keutiek geuculok. Geucok sira geuboh, geucok boh limeng, geutek-tek, geurah, geutiek ju keunan, geucok ija, geulap kompor-kompor, abéh geupeusaneut, nyoe, nyoe lam keutiek nyoe na rot-rot. Abéh geusampôh mandum, dudoe tinggai geuh, "Uma hana kurasa aweuek, hana kurasa lé kuboh sira." Geuneuk rasa teuh, meugeuseutat teuh aweuek. Aweuek. Yeh, bak jaroe teuh balheueh tamat hana meuho. Geuseutat ka sikhan uroe, dudoe di aweuek limpap nyan. Ya Allah, kok gadoh? Teuh dudoe tingat bah kucok aweuek laén geubeuet jaroe, ya pum rot alek ku nyang pat. Nah, aci neukalon, éh na mata, éh na geuti, andi kalon. Pakon? Até susah. Maka nyoe keu até nyoe, hadirin yang berbahagia. Ureueng-ureueng gleh até geupeukeuramat lé Allah. Abu Waila gleh até, keuramat. Abu Kuta Krueng, na lôn deungoe lam ceurita gob. Abu Kuta Krueng masa geubeuet di Samalanga jameun Teungku até kok gleh. Di gobnyan kaso ngon tika bak geuéh hantom geuadé. Pakon hantom geuadé? Karena pijét cukôp le Teungku. Geuadé sayang geuh keu maté pijét. Na nyang watèe leupah geuh nyang beurangkat, ibeudôh gob jak cok tika-tika ya adé. Ban geuwoe geu ka ya adé kaso geuklik meu'eun-eun geuklik. Pakon tingat geuh ka maté pijét. Nyan geuh akai, trok bak pijét bèk meulanya. Itanyoe kon pijét Teungku, ureueng-ureueng nyang ikab ipijét nyan tabloh. Kon meukaso tadé, ureueng-ureueng nyang éh teukaso nyan lam uroe tadé. Akai deh, maka hana geuh até. Maka nyoe keu ceurita Nabi tanyoe geuplah dada, geupeugleh até. Meunyoe lôn peugah panyang ceurita, geupinah peunyakét-peunyakét teumpat-teumpat, iduek dengki, iri, macam dan sebagainya. Maka nyoe hana beusifeuet bak Nabi. Tanyoe dengki bak tanyoe, brok até, tanyoe toe-toe rumoh tameupaké ngon dayah hamé takalon, keu teungku hamé takalon. Teungku dakwah sabe-sabe teungku dakwah hana gét. Na teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah, peulom teungku kon tukang dakwah, brat lom hana gét. Tamupat keu gob, hanseb ngon tapeugah meunan bak internet, tamupat, takheun keu gob, takheun keu teungku jéh, tuléh bak internet, peuék bak Facebook, gét akai nyoe. Ék meurumpok tanyoe ngon Allah singoh. Ah, nyoe keuh masalah hadirin yang berbahagia. Maka Nabi dia geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Itulah agama. Bila ka meusapat peuet macam iman, Islam, tauhid dan makrifah, itu dinamakan agama. Suak geupasoe. Lheueh nyan madu, baru geupeusok pakaian syurga, baru geuboh minyeuk wangi, baru geucok Nabi meurumpok ngon Allah. Ya cok seumayang siuroe simalam. 50 watée geupeuwajéb lé Allah, akhirnya tinggai limong watée. Nyoe keuh nyang limong watée nyoe nyang geupeuwajéb keupada geutanyoe dan wajéb keupada Nabi sigoe ureuëng jak cok. Jadi keu geutanyoe mandum, nyoe keuh seumayang beuna bak geutanyoe, tamita cara. Meunyoe lôn peugah panyang hai meutuwah, tapi berhubung, nyoe payah lôn tuan woe, padahai lôn tuan malam singoh u Tiro keudeh. Adak meudeh nyang kut droe hana lôn woe, tapi karena mendadak payah woe jinoe siat singoh gisa lom. Ya, jeuem ka poh 12 tanpa terasa waktu Indonesia bagian cot trieng. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe tabeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.